Tasi minuta le wa tainei le fa ia ao tato ia le porkalama le Suluaulama le tautua le EFKS TV ila na porkalama le manavo feu ngā ruenga sa tula fonga ilo tatu tudo o ia mai lava i le tae ao ia malneva ia sa tose mau a filo ia tung fa malo atu la usunga le feu ia malo foi le fa totol ni yasu ia amaro wede te pola ole asporo ila ia to fa malo io wa lewa wai foi nei vai asoi e o mga luenga sa fenga i su tato o tunu ia fa malo foi le malo su tato o tunu ia po fe foi o le tafo le kilo pero e mai mo mai ia fa malo atu le ia mo folo fa foi ele nei Afiafi ele fa ingo yo fa o mga luenga nei foi vai aso te le oniso tata fa ngalo el ngango foi le lo makua pe puts or no puts praise the Lord pe se vai ia le tu lo nanga le tupe pele tupe ia le ukaku o le fefe le sfalai e wale si pe kango kulo le pesiri pila ia ile a fainga voilia ai la kule masingi wa manka kipilo ia kale ufangongo ia male fia ia le mafau ia manga ia tu lava ina fa misa tupu mai masawanga ia ono le tamu fai lava fa fo ile vinga ile tu me o mau ia me se foi tu nga me foi le no o peixe de pele te wa le cara o le fin e pele ka le kinga ko ma fofa pefa pena ava or kakala la kinga pa foi la ko va ku le kat e lei ma se me o o le ka ke fie le la fa inga le no peixe de pero tu langa le wa fe le sfalei o le aso le tupu mo la tovo ia ngā ruenga wha business ia o le lau a mata ona la e te sa wha i whai ngā ruenga o ele te whai ngā ruenga le business ia lau a umana whai mai calculation lo matua le whai o le mele alu i le tupelea o le mele alu i le tupelea whasoa o te sina mafuanga le tupu sawanga ma tupu le ves o le o na whasoa ino le te mau ai ia e no le vai ngala vale ta wala mo ta tu te tu e me ma fine foi la tu fa so ina le ole tu pere wa ta tu ia mo ia le ia fa le foi iste ia o te fa mo foi lo fina ngalo ai foi si maftanga mai sulunga li pe te malo malo fa so ina a wa nga kula lo makole farolo o va come mga ngalo ku pele lo ai ma sala pe ole fai fa ka o ka singo la inga ko ma fa lo ma ko ya nga vali ma me fa pena ya wa kelela ma fa le ko inga ai pe ole tulanga le da ia mo tulanga fa na le ta to ti vai ta ole a fa pe ola na la ve to no mau me na o vali ma ia fa misi a fa pe o fa ta vali kin tingi ma ya fa misi le vali la mo ava pe foi vole a fodinga al varkiri ma le vari fale ai a vela ya tu le mafla fai il tato tu no ne tato paango fe lava le vaengo le tato a tu no o tu a o lo tato tu a ma ai ma tato polo ma ai ia wa le tautu ino Samoa ia folo fatu ma fa fela ya tu le o tato le o ka fia was fale ngan fa talanga ia wai e mo ia ole ka le skonga ia pe ole so fa le wa o mako ke le ngas ia ta le ro pe ole wai fo vai so ia ia no fa mo na ngal ia fa pe man fa fi lo fa ngai me tato wa e pe ole so fa le pe ole ia me se voi nei tanga tai e fingal venga nei ai mau tu me ol mele ti atatai ole melen tata no la leu wo ai lo mori wo ku container fa ka wa vai le u lo leu sai ai mana ya fo a wo te lo isi ai ngo la so ni lo mori ya a vai tu le container le to lu ta la fa to wo container mo lo mori vo lo mori ya wa foi ya ngai de ti ole ko laisa ole ko pai ole ice tea ia fa na fa puna la mori fa malili ia tu le tu no le
Ni sauru wa. Yo le se foi tua ye pepe. Dat falonga ye so ye se fangulo modir kam. Ya wa sauru la wa fangulo modi le wa ice modi lo. Yo. Ya wa na coffee wa ice coffee. Ia. Lau tea wa ice tea. Ai pe le tulanga foi le o mafu no ye se fam talanga. Le mele u tatu wo ye. Ile soifuanga ma le langa u tatu ye. Ia le lava o le mesa tatu le manatu e ala o ai o manatu ai le tala vo ile ala ta vo ile Samoa o to fo tama sa le mea le ngo fefe o le vem foi ava ai pangalia o la o ai e fa fele ye toile ma o lungo tatu tro o le nawe ma mai tatu fa salonga pa yo le finga wenga ya me se foi le malo te nane tono fiaka mala le fanga o le tato o safi samonei ma todo e mao ia mate o folo fatu le ngona le ngang fa taima tato fa manuatu ile tua o lona au malos lona au angalei sa malu chailu to so ifu mo tato wola talo lo ile todo i fa nga le chutem favor ia me se foi launa faile de yaso ia elo su tato malos ma na ia por fa salamo au lava ne ia tato o ne ate tatou le vinga e tatou fa fo le vinga le tua ya wana lese no o ia ne ate tatou ya tatou tele mau fie fie fa ungo le va yaso ale silai tu malie se ma o pe ya o le se fa mai le tunu ila ka va ia ku le me o tu le fai o tui fai tari fofonga e moi la sa fai nga tana ya no tatou e sa mo fa pen e fai ngatanga fai le transition vange sui ai a o lo ina ofi tonu le ia sui o le sui ngara na matua malosia ta va ai na ia pe fo le yasu ta ia tu lava fai le maskal to tele ia o wa lo fo i fai le tu le va ia wa fa nga mo me fangu o pe na ele ta fangu o le after ya ni company o le ku ka fangu o ta tio mai o le ai tumbu la vale ai o le tulanga tawala na e pela fo yo na tawalanga ta yo le malo o le pui puinga o oe malo ainga malo nu malo tu malo motu o lo yo wa au ya wale u fa lo o i manono le fama manono le fama lo no winga to aporima to no fai se fai lo nga fa pito aporima pe sunga maria me ele o fa ma aporima no le fama aporima ia mane vo le so le no vai tu wa fa unisita sio fa longa pa fa pto se so tamari o tato tu no pole o tato tu no sa fe ngai ma o tato longa le fa pele ia le sunga ya TV2 via bolso ya to tai TV2 ia le fa au fi tu no le Hall of Fame le boxing Hall of Fame ia ia le tua tau unga le fa ngambe me talong fa ngambe yo sau tu pulanga ya man tu pene o no le o tu no le fa le America le tanga tala wi lo le le ta long fa pele ngolo ye tu no le fa le mo tadia ye tu no sunga ya tu tai lo no wingo le atu wai fa mo ngolo na talanga ye fa le pese museum fa ma tu lo wata o lo nata e saini before nga maila a o ye lo tata mo ta fa mo ngol fa le o mo kwa ka popular o no pe o vai tu e sa tu pulanga ia o tanga te mate ui e vai le ai ia le lo poto tai tanga mo fai pelenga le o ye pe ia te longa pe o to tai tanga mo le Pacifica ia mata o i Samone te le mana ia o foi sialu tato tu por eso por tamari foi a to tai mena mana ia mo le ambio le yo awa mi le fa ma wina le ngoi mele le fa ma wina le ngoi mele e de va pe a mo vol talent ia wa istangat ya mi le tono le ai le ai ngam tono le malai ya sa no na la yo ia e mo tua o mo kwa la wasa ya mana ia ta wo foi le la sunga se ma wo le fa mana awa le fiu e mi le yo awai o le winga fa talanga o le tu maula mi ole e al te me fa palina e foi la fa palina le tamari yo ia fo ye ile o langa fai peleo se o le sunga ya to le tai ia
ia telefone fa fitau ni fa ngai mai mo ila ia mo se vel tulanga de nei ia malana fa ya ngone se mo mo ia o fa fitau ni la vai matua i langona ia fa vai ia ri fa vai ni sunga to ta ia la va sa tau fai ia lo fa ai nei fa longa tau lo long tau lo ele ngata fo ila o malo te tele ma le lalolangi ma san fo fai me fa pena tono tatu jo e tau lo ai le au nanga a le ta mali ma le fai la unga ma le ta ma le tina tol melena le fai nei il parlamento se mine peri fai le wo le van fai le van fai fa to e tatu me fa pena e ma san ni la ona fai ai e tau au ele au malo Online fo ele takata. Masanya fai to sanga uma. Nya tate vai atu e lautongi ai le tele o tupu mai o le tru. Ya fai tate amio faleto. Ele o ia le me. Ia wa mana ia le vai longa le sunga tortai. Ia no wat fa pitoa i New Zealand alwe. E taria le fai longa i America. Ai per ko vanga ma lo fa vo le wali nga poi le seri it is pay se me fa pena le awards foi le ale wali lo pega te fai langa lo fanga lo malo tato te ro ne tato paanga o mau le tau tua le fa casa TV ila na por kalama lo Suluaulama ma te wato le utu mai lo fanga lo babalo telo tato te ro o la papa au ye tu no mau ia ai fa foi sambo nei spits le vela fa wa mo mai soi fo maria lo sa se lo le fiafi mo li atu lo faanga to fina ropeta per fana e mai se so mato ai ngali sali mo fa pelo sa tu e tia per weta mai ono sala e ulalia per fana mo alo faanga mo li atu nei au kilani nei manui e tele por kalame ma le fai un le vai aso tapuala ma se mau fa tai spits yo se fo le atawa ta lo fa alo fatu ka pres malo nga lo sunga mai Sydney Australia tai pe ka va lo tu foi nawa Maftamai? Ja, peka valotu. Le maftamai. Ai so ka imersunga valotu pe. Lo leta se fatu na wo yai. Tal fatu pala ma lo sa tau. Fa misi de vali o pesi ko viti. Fatu mo lo so va pe voi su tanto tro. O lo ta pai. Ma ria tele, alo fatu mai manrera. Alo vaftai, fatu manu interior. Ma lo to lo afionga. Po an tatu news fo. Ja, manaya. Ma le tino ma pusua pali, ma lo se fomriel lo sa se lua, ma riel por kalama to batatu nei nebia, i to tono lo malo di sila. Tafa Samuelu, ma lo faftai, na mo por kalame, mo riel fiaf, lo fanga mo ainga mai Samoa. Faftai. Tafa, ma lo maftamai. Larry Rafael na fowa. Ma o mai ta kalama lo te pala ma lo sunga fa fenga. Ma lo lava lo sai ma la pale nei aso fa nga ruenga. Sa fenga yai. A mese fo le no fa pai ma fa fanga nga Samonei. Ba tu do mau mo dia to lo fa anga to mama tina fa nganga ya taise ma tapsa lo fa anga mo ri po fo iso ma to tina pule ma to fa le onga iso ma to koliso Samoa ya ne fo ya son po kala mo sa fa tino no lungo penga te fa langi ma no po kala me fefta pala ma fa nganga ma wala ma los mo le mai le tua ya mai a fo i manuia fo fanga ne yaso fa Larry alo Larry aka nge Larry pe fa ya onga kolisa mo ri mai lo lo fanga ia o Mikaeli urungia saena fa talo fatu lo sunga mai Melbourne la tai mo bo kala me mata ngo fefa manuele tu lo yo to faiva alo filima o wala o nanga ma te tu ai no le atnu ma lo fa tai Mikaeli tai yo kuni nai o sa malaki le fo ma mai fa talo fatu le lua sa se lua nei tembiole Afiafi ma lo tu atnu Manuel program Suluaulama fenga yai mo sunga alo fatu from Sydney Australia ka pes malo aftai yo ngalu mat so fo Manuel au fionga ta pala mo so atau Manuel program ne yaso ya please from Melbourne le after mo ngal mat before matangia po matangia so fo Manuel lo sunga al fanga mo le toina fatonia amuia al faltua I papa satawa fa pe foi va mal fa na fa pe tifa ma kesa mal fa na sala na foi ma muava mal fa na fanga malo ia ole mata matatu I vaitongi America Samoa ma lo so foi me fo amalo foi America Samoa tama mateno le lau mei mal mari
Ia check up ia po ngai vai mafatomai o se ceremony. Malo aftai ia ole sunga ya veiseu. So fo Manuel lua lau se lua lau talenga pa yari to pola. Ape hoi lau sunga fai fiau. Malo lava non sai nga luenga o fai vole ne vai aso. Malo foi fai o faiva malo to tua. Malo fonga. Ne vai aso ya malo to tua. Malo le fonga malo fa manatu. Malo to long fa aftai mol por kalama yasta tasi. Malo lava mafutatu nei uli Amerika Samoa manuia ne EFKS lo sunga Tapu'iga semau. Malo aftai. Sanita tu tamai pol to falva. Ya. Ta lo falava malo lava fa to toi fai vol ni aso lo sunga fa Afrika. Fa pe voi Tapu'iga mal to no le tunu e ala por kalama to kofie manuia fa un leva yaso allo fatu fa aftai. Aftai yo cheko biopole mafuto mai sini Australia e ka plis me ataua. Malo aftai. Farosa muleau maseli muleau maseli talo falava Tapu'iga mal sunga fa Afrika Manuel por kalame lo fatu mai Brookfield me le pone ausetaria. Ya le vamos a tomar le sunga to in pensione alo man malo yo se evile message mai le link ya le bota é uma time tap kalame fatu malo fonga alo va aftai lo sunga le toina. Aresa faia soi fo Manuel lo sunga malo fa malo sin yaso alo volta watai mo unanga ia ole wa sunga tolu minuto tel se fulu Oklahoma tono il malo tele le pole nei ole asotofi allo fatu mo o lua fa aftai. Malo fa aftai fontanga ngafa le fo ma mai allo fatu il programma vai fa mai ka ples. Allo fa aftai fontanga. Io farosa. Ja. Io Ted Stanley lo che va qua in un io. Sì. Talo falava la ofenga Tapu'iga mo lo so atau mai tu pai. Fai si vivele nei allo fatu o lua mal programma. Ia va talo fatu. Malo Stanley. Ma fa mai tu pai. Farosa muliau maseli na foi mol mai na lo fanga. Io lo mafuta mai na Brookfield. Brookfield ngai mafuta bai. Ia va pe voi la tuna sa CC. CS pui to. Talo fa Tapu'iga sa mo rielo por kalame. Allo fatu maftatu nei New Zealand Wellington. Ia pina vai fale. Fa aftai la vai lo sunga Tapu'iga mre. Ma nei el programa. Ma lole on sa. On sai mal fa malosi ma futatu mai Sydney Australia. Allo fatu nei o ai mai fale asiu. Allo fatu mo ro Manuel weekend stay safe. Aftai pine. Allo aftai. O lewa va yatu wa se mail sa to valena. Tu ya Josefa, so fo mri lo sunga mata ko fiel por kalame, alo fatele mo orua ma futatu nei polrua. Malo. Wellington Ya, malo, na tia tori polrua. I vonga tu la pupu. Ta lo fa lo va se lua, ta pala mo lo sunga fai fiau, alo so fo maua. Malo mo por kalame mata ko fiel. Mon via tu te fa pela lo tu the weekend, lo fa nga yo tu man. Tu la pupu mo la inga I Havelock North I Hawke's Bay. Lo fatu so, tul manu mal fatai vonga, ya lo fatu mo lo mal fanau. Ni fo ile au ma waina tu sai nga bria. O le via te vanga ta polam se mau malo lava nga lu ni yaso lo fatu mai au kilani New Zealand. Alo aftai. Medicine, na, fa mo na tua, so fo mo ta polam mal sunga le fai fiau, mo dia tu ya. Alo fanga I si utina ya le mar. Lucia o lo matamata atu I le lua por kalame matango fie manuia le lua Afiafi fa aftai tele. Talala fia vai nga fasia ta lo fa lo sunga mo le por kalame. Alo fanga ia mai talala o lo mafuta mai Brisbane ia God bless fa aftai tele talala fia aftai mo lo fanga mo mori mai. Alo fa aftai o mausol mona ese mana yo lo tala ma fa upuinga fa upuinga tandanga le lua por kalame fa e fia fa longo e mali mo foi mali ata sui yeah that's Friday sui es Friday yeah sui es Friday na o le se fa mai si o matou nu o fa tangalo sa funi se vai to fa so fua to ala mal fa ngai after tele le mafta bai yeah my night sister wow I was scared your beautiful service from Asperton. God bless. Malo aftai, naito. Ola sa ngole Poor Maris,
so ho manuia lo sunga malo nga lua lo fanga mo ai uma no fali ma futatu I Hobsonville I au kilani malo waftai pua Arai sa faia fa fela yatu do sunga fa ftai mo por kalama ko fie manuia la unanga le polo fatu mai Duncan Oklahoma tono le malo tele malo waftai Maria ungia tala fa lo sunga ma futatu from North Las Vegas Nevada ya Savelio malo so fo mri do sunga malo tautua ma fo nei vai aso le na mo pel do sunga so fo malo loina manuia fa un le vai aso Ja, Virginia na foi mafta mai. Virginia Nielsen Bell. Ja, faftai. Taile, mai mo mai. Ke voto mafta mai faro sa mulai au masali. Manuel proclame se muriatu lo fanga mo fio. Makulata I fasto uta fa pe lo fanga mo le tutu lua. Matasi mo puliava. Fasto tai so fo manuel tu pala. So mo vai fiau mai Brookfield. Anaya. Araisa faia plus night. Ja. Michael Evo, malol nga lulu uso, mata tu nei muri vai safata. After mo proclamata ko fie. Ja. Alo fatu safata la malosi. Sam Leo, malo lava tapala, lo soa, lo matmata tu I Pittsburgh, Pennsylvania, America lo fatu mo lua. Malo faftai. Malo faftai. Yo tu langa lena. Alo ye fa mai tolo tato tu. Ai Paula ni usi le wo maua. Ole vai so foula so luata wa fiel pan mene. Ja. A solusu mleono ia ole a tawa fiai le parlemene e fai lasi manai ole filo ingale ona tele nei mata upu taua ole a lumo le lo afono le parlemene ia ele ngato ngalu ngatu al parlemene ia fa pe foi niso ngalu ole sa tadia ia maniso mata upu sa talia le ia pe ole son nafi o le sa yai le mata fo le to mata ilu mo fam sino le malia la fa no lo atu mo fa ta watu le ile mata o le fa sanga le mata po to mata ile office fa nga palot ia mal ko lua le ai ko fi ma na falling mai ile moli mau mai se o fe la fo inga lo ia mal fa lo ngo tre to ma e pe ia falling mai ke le al pi ola pi oi il su engol pasene ia mal su engol se fur pasen ia ona imela na ole taria au tem salo le lopo sa so leva ia sopea ia wa inale fatali ia le famsino o ia le fon fatala man to vole na fina mai ia le tuolonga ia le malo tung fatau tola to su tolo ai fa pe atu sa una fon fatala e ta otto se uma mai la famsino ia fata lo no wingala e le foi la fatau tonga fela solo Italia po fere me ia o le tulanga le na ia o lisi matau ia o le wa solonga manuia me vanga na lava fa mai o le bata tu lava ia fa malo atu le unanga so ifo malo loina mal mtanga le ngolo leo ia va vai tu foi ali wa salar ka ngakal le se mask ni no la wala no ia o runga le ia mai Okay, lo le menga kupu ile tangata le pe fa pe sa o tau masalo ia e se le menga moe awa fa pe va ve a o le moe le ia sa no va ve a nana sa o no winga sele ai sa la ngalo yo la ngang moe le mask lo winga e ka kama ko ya le sue ia ile ai po fe o ia le mask ia sa le wa sa wa mo moe e fa le mask sui foi le ya alwalu le ai sai le ie lo wingo le ai nga ko fai le pope mana venga luenga ya wa sui foi mal mask ya sa tauna fa mo sui le me sa moe sa ta funa alwe semana ai nga vai se eso solo sa le la awa vai at o pel me wo lo fai si tanga ta wa tele lo po ai pel me lo te vai atu i fam talanga la wa mai lunga o le pepa foi le loia o ia leo lua se lautala a tongi tonu lusu fai tu la a ko kongo lo no winga a misi to tonu lusu fai tu la fa pui moia wa ka ko vai le me wo ia fa mai le tunu ne ale me foi la le fa ku ile foi le me le o ka fa o mo ka ku ka le mask ia male fa fulu lima e te alu fe avea ia me fa aquele mask le ka va pa la le memo
ia e whawhitai fo ni tanga rengo leo. Longa winga sa ka ka le va ma le manga ko mo leo. Ai le mo leo ori. Pa malo nga renga malo. Malo le to nga renga fai. Malo fai el fai va. Ia se fe au fo leo mo mo le tu uma. Fa manato tu pea. Lea tau tuana lava le mask. Fe avea i so se te me telo i no fanga fai tele. Ia wala nei na tu ilalo. Ina ia manino lau fa fonga mai. Io maleo. Awa pupuntulo. Ia wale lo pon kalanga ngungu mele fai atu. Ai pe tulanga le ale we tato lo fanga lungo penga fai langi. Ne tato panga me tato ainga. O le wa maua mai le tato pokalama o le Suluaulama. Ile nei fo ia Afiafi. Lo suma fitu minuto te nei le fa. Ai pe fa malona mtanga wenga. Pakisa tau sanga soi fo mri lo sunga mana ia pokalame. Alo vatu mo lua mata batatu nei Hawaii. Alo. Fa malo fo ia Hawaii. Le mafutu mai le Afiafi. Ya. Fa rosa mda mo seri nai. To va olena. Ya. Tu ya. Yosefa fo mafutu mai. Fo tai tufunga. Va tai lava i lo sunga. Wala mrev mana il pokalame mare. Malolo sai lo fatu i lo afionga moriato lo fanga si utina peleina. Ya fa sao. Fa peso anti ya fo tai si tu tumsa. Mai sena e uso mo tuangane matu ainga atoa i manyangi alo fatu fo i lua fionga from Onehanga New Zealand. Araya. O solo ni wa folau. Talo fa lo sunga mo ni tele por kalame lo maftatu nei Cranpony Melbourne. Alo fanga mo sutatu to stay safe and God bless. Alo va fa tulu. Jacob Yopo please lo sunga i fa fanga moriato lo fanga i lo ainga sale longa. Pe ainga la totonga sa napu. Ia wangi ni kalo la ainga la totonga. Matoa mua ia mese si o pro ia pula i fa savalu fa mata. Sua. Fai pula leo. Salenga momua. La nuola taimane pitolau malole tautua lo sunga ia olea fa savilia tu nei Hensville. Georgia. Malova aftai. Malova aftai le mo afuto mai le tai nulipi. Nas toalut. Talaia So fo manuia lo afionga manel por kalame lo fatu mo rua ka place ma futatu New Zealand. Malova tai nas. Tuna se ese pui to ole nai. Tu mai lo na au e fa malo mai. Malo mai tato. Malo ma fatu mai a Rachel ata e mai. Ya. Lo nuola tai mane pito lauda mai lo na winga o mo se. Ole be mo ile be. Vo to mo se mai a Rachel. Ya. Ya, malo yo to va le na. Mo se ata pola. Sabadio sa ai just wow. Ma nei mai ngai mea le fai unha nei vai aso se Italia le asolua man wir fai unha le nei vai aso lo sunga faftai. Ya resa fa ia foi na fa mo se. Mai Mikael o se tangata o mo savali a ngalo le mask. Ya se me fa pena. La vila le na mau e tono tavali. Pole mea o ke ia se fale oso a ngalo le mask se me fa pena. Ngalo mat mo se loa. Ya. Se malo te pola. Fa rosa mura masali tau na usu. Ai. Tau no sta ai. Ai wole tau se ai ngol fa ma. Sa le ia no. La wamma se lave. A fefe manuel lo sunga malo lava lo sai ne ya so tutem favor na fenga ai. Mole ato lo fanga so ai ngai unu fala lili. A be lo sunga mal por kala mata ko fie. O lo mata batatu nei America Samoa ia ile ayo fanga tongo. Ia. Alo aftai. Malo hol maftamai tuna se ese puito sare mo se. Ia. Ia. Le usua mai le aue malo mo por kala me lo fatu ai ngai polu sa lo longa lo fanga mai le autuli telea mai me le pone Australia. Alo aftai sinta te vanga ese lua au kalsa. Na mo se manuia por kalame ma aue ke no se mo o lua. Ala sinta pakisa tau sanga ia mana ia foi fa mai le lei ma wai foi ma le mo se la to lo fatu mo o lua. Ya lo ma foto mai de sunga ya munai. Ala bo so mana ia so to. Ka ngo ke mo maua o manga. Ni wana po mo ile. Tal fatu so. Parole. So fo mruia. Tai changwa. Talo lava. Lewa. Ma mai foi nei aso asali lai nei Australia e wolong mari wo si fonga ale por kalama tango fia fa long mawatu pe nei Tinaru.
Alo fatu pe e sio no piu falali alo fatu so. Fatai. Fatai. Alright sa faia. Ya va ai seki e fa. Va ai seki e fa tumu I mask. Fa wa in fa va il tavali. Ya wa va. Ma ne fo chonga. La masangi le la sele me ku. Ya ko fale ma mask. Ai na mo foi mo foi resa. Wa ngalo na mask. Awole pole ya rio ainga awole pole. Ngai ki ngai wala va we fa ka goinga le. Ya va nga le. To talia le ngo sina I lungo le vasa. Lo fatu matou I Alaska nei. Fa talia tu le soal pule man via le Afiafi. Manaya. Alright sa faia. Ya be safe Samoa. Ya. O Angelina na fa mayole. Mo sa valinga wale le mask. Ma lo ya tu lo soifua. Ya, churu la fa mai sa pena foi mel pone. E lua se laud sala pe ale sa mas. O ye de le se me fo. Ele se me fo. Vai. Ya. Le foi be safe Samoa mai ya. Raisa. Ruta se fo ta lo fa do sunga. Alo fanga malo ai ngai leone ya pia. Bata batatu mai North Carolina. Alo fatu mo lua and your beautiful Samoa. Leone, leone ya pia na ave lo fanga. Ya, ma lo va tai ruta. Avu mo vete se fonti, fo tai funga. Mana foi mo savat. Asia nga kangak. Ya, asina tangat Alright, sa le fa me lo fatu na upelo sa tawa. Ya la fa fonga mai sunga to ese ma le fianga sa tawa. Ape voi sunga ya tau naola ma fatoi nai fa sa ya la mai mo mai tato por kalame se me auli ti auta weni se me atu ma lo sai foi au sunga ma lo lava mo por kalama to fie a mi tele toi faiva ma tuto lo tole riaso a mi foi le to se tato tudo a lo fa tele atu God bless ya ma lo fa tai fa tai se me auli take up yo po foi lewa ma fto mai le lo pesa mo se foi le leron mo wen soi ma ya resa fa ia fai sesi maua tawa le vao le faua va ya tua se mai lumale saul to falu atua ta lo fata pala mal sunga de au fa mo mole to lo faanga mo su tina pelina ya vasalai ta to ainga uma le visa le moa a pe ainga uma sa mo male langi ato lo fatu mo lua mal por kalame familia le atua male unanga o lumanai ngai mo se lo fatu fa tai vai la mo mai tawa va mo tawa va mo se le ia se fa ia foi nai ata ia na ata ia lupe fai lua sa lei mane tele fa salanga na le kia kanga ke fa mai ma lo ia lua ma de ata alo fa tu mo lua ia fa te ia tu ma tu lua le ngoi mo sa fa mai lupe fa kai mo me ka ua mo moe a le mo sa o ma wale ma ke moe mana tu natu ma ke moe ele mo moe ia e te wati mareko ma lolo va se lua maftatu New Zealand alo fatu unu ofusi saulo fata ata alo fatu la sunga petelo mal fatu ya Angela va il nga wenga ina fu saulo fata ia fa pe foi le kale sia ina saulo fata ma lolo nga rue a lolo on sai ma lolo fatu to to favor ia ole tu la kale na o ga ibe mali nga le kupu ngele le lockdown male me lo tato ye e ma foi male melna ya ole tulanga faingata ya ai ole fa malo le matalia ole fa mtalanga ole winga ole fa mtalanga le matalia ole malo le vaveau a wal vaveau len tu pone mele ia le fa to lima ia va le vaveau lo no winga e anga ya tu tangata le ia ele o mo se malo longa le nei malo le malo ia pone me ai wo te ifetau ya ne te ya ne ai o tu fo imal tangata le so voilà ia tu si te ia la sala de lide fa sala lo mo pole me bo to ta mai le malo le il fa la bella mo le io le te lo ta sinachu lo pa pel malo le malo a wole sa walungu wala sa fa pa o mai ka vale lu mo imale ai pe ole fa malo atu nga le malo malo le nga lu lui se malo le tau tu atu no fa malo le pule malo ali fai pule ya ia fianga malala fanga o matua taita puinga matua tu a ai ali fai pule o pule no masuita mai tai no e mata I tu le tulanga o ye de vao se fa malo fa tai ole mitanga le o tato tanga toi le tato tudo ole winga fa talanga le tau selu ai ao ino tato loto tasi se fa moi ya ole le tau nunga
Po ao tatou langona ma manatu sala ese le tele o teimi. Ai ao loa ina tutu fatasi le tunu o wale pui ngo Samoa. Ia o le utatou va aile me ele loto le Samoa. O falongo longo atoli se maule. Por kalame foi le tu le epa ma la to vanga le nai Amerika. Sa fa te mai la sangala ma le to fata vai mari. La fa ma ite mai Amerika ile. Ile valele. Ele ngata la valele. Ai fa pel fa upungo le o te tele ile la to tapenanga. O le ala to sa ile tupe. E fe so ani mai ai ile fanga manu. Pe ma wai se kau se valele. Ai ko kongengai se kala. Pe o le nganga le nao o tangatanu. Fa malole lo tonu. E ia ina mamao me to te ala ma papa ai. Au i lava le taunu ai upol tu spaia ma sanele o fai ngalo ngai. E sisi alo fa malama. Le isala e lo moni le na. Ma e sila mai lo nu o mafatia. Manaia, ma i le se mau. O le o upuie sauno so oi taita. Ole malo tato. Ele se malo le fast, ele se malo le HPP. Ole malo tato. Ya, mane tele le fa mai tele ale. Al malo tele. Yo, le suya tu la epa ia be tava mari. Ia mani so ta mari o lo tau la mo fa mai tenga wa a fa fa mai te mai ia America. Ia o yero tato no ngai le fa no fo ia ni usila. Australia. O lela la tamai. Manisi foi o. E faftai atu i le nganga. Faftai fo i le nganga o le tua. A wa o le nganga le na te fama ite me le lei. E o sofiai mo ngā ruanga o le tō whama le uta. A Silia. O le na o sa ili se lumanai o tātou ainga. Ia le fo to e apa. E sa ili se lumanai o le tunu. Ia ono o le tunu mo tātou. Ia ma me le tātou te loai. O le mende o le a mi se lava tangata tātou a malia le loto oi e matua i whai ngofie e matala mea matala mea uma ila male mea le whamole mole ila malis o le amana ia tasile na me taua me patisile na taua o le amana ia o le nganu ule na e tātou e le taua ni mea e taua le amana ia a wa o ina e amana ia le isi tangata o lo fa alolongia ia malo fa malo ia ila na o nanga lo fa le lai pe ona to lai mai ia de foi tai ia e ele ngai por ta malo vo le to talaso e fa solo mai tu pulanga ele ngalo mele le e fai ele temi le ia mone a foi le ti mai o to le foi ngalwenga ia male upo stasio to al tatu to fai se ai lo temi lo temi le mau lo malosi e pe atala tus na le mea mo fai lo malosi fai manu mo lo malosi a wal tunga maule tatu changa ye ia ngal pili mama le salap le mela ye tatu lo fanga lunga lo penga fai langi le mafta bai el malo tatu tro ne tatu panga lo mai mo ina le tua e mai se lo nanga le faka sa TV ia le fo e tatu lo fanga fe moli tai mai e le fo ya Afiafi wala mai telefone ti al fatu mo lo sunga mo diato lo fanga mo ainga ile fanga fa mo le mole lava o le mafta tu Wellington e faftai ya le pisa me a race il telefone wa il no fai ko e kanga ma le maska ya le vou te ma futa mai lava ya race ya mo nofo ya bon fo con cavale Maria Nico, mai, mori meo na alofanga, fa rosa mulia mo sali, fa mole moriato alofanga, mo se o ainga mota, alofa foi simptoma sia matama o Penyamina e fongato tuila, lo fa tu pse mo fa rosa mai Brookfield Melbourne, lo fa foi la fionga tapuala, lo sunga fai fiau, e alofa fa rosa. Tovik Isaac, wala ko fangu leo. Araisa, el watu el wausu o lua. Ka fa penga ele rio se mau pea. Mikaele ulungia. Araisa fa ia. Lo leta lemi. Fa malo atu ngā ruenga na yali mata mai tai malo le malo. Le ngā ruenga fa ngofie.
ma nai atele le sala mo le tangata le ustaia le vavao manuia le porkalame mafutatu Amerika Samoa mo ni le lei faafetai alo aftai lo leta le mafute mai foi ne Afiafi are sa faia le si me volo na au faro se mura masali o mo le melo fanga tala peli ma lo se fo manuia i lo sunga Tapuala ma le sunga le feifiau e manuia tele le unanga dai lo porkalame lo fatu ia inga senga fa launiu ma le nu pele i vailoa palauli lo fatu foi New Zealand ma Australia lo fatu mo lua fa manuia le tua mo se tato o tunu aloha aftai toto vaolena tu ia Josefa ia efeto ai lo tama ia faafetai o ka semana i o vavao le Komiti faafetai le whainga malo ia sinta te vanga me foi e maua ai le ata ai vai o lua i maua tama na o Tapuala e mua maua ele maua wa foi le la o Marco Vike le maua maua alai sa faia sa o le sa unanga le tatou malo alai sa faia na foi e maftabai coordinator Farosa tata leo te vavaiato le ai Farosa mula o masalifa aftai inga luanga lei a tonu tula e pa le tio fasal vale ai tonu manuia proclame Tapuala ele lo fanga mai akolito mai lei talo fa lua unanga mata ko fie alo fatu i le sunga le fa fenga fale no ma le fale tua ma so mata kalesia i le vili my Christ Church le mai mo yai fa aftai aftai ko nito le ata i nu lipi le wa pa tua se mai luma la sunga le ai fiau la to fata Tapuala e tau longo le au mose e vai le mas ke anu ave ma dia tele o lua ma lo proclame ma lo to ma lo nga lue ma to fitele proclame a tatu fa no atu Wellington ka bless pela sunga fa aftai pela mafta mai a raisa faia tasi le loto tasi le fatu o Samoa le na monai pa pena ni tu mananga io nai to na mai ai ivole malo tanga Samoa uma fa pena foi se menat Samoa New Zealand mana ia tu ai tai maspa malo se fu la sunga moriato lo fanga nei matua i fasto tai masapari from New Zealand ka place e fai sol pule Tapuala fatonu tato pokalame na nei Farosa mula o masali raisa faia na lo fatele mai tato tudo ainga feite manuel porkalame Tapuala ka place maftatu i New Zealand faso mal fabi du te nei le fa ai e avalo ma fau i le tau pule sa tatala noi nei lo sunga se mau i le lotonu o male le nganga o le Samoa e ese mai ai i le telo atu o la natu malananga ia e maise ia o le mela vale o le loto alofa awa matau i le fatuina o le universite lenga o tal papa ingalangala lima tala na matai le pili o ese sila ia i le matau tia ale chole tala foi le masani o tolo foi ngal wengai la avai o lo foi taulanga lo ngal fam talanga aka ko le mingoi ele mingoi mai ka baloe e fa ato fa lo tele fa aftai tuai le foi tupu mai o lo tato to do io le foi va vai atia na to susta o lato foi le langona o le metau na fai a wa tar ko mai se mau ia wa to tele tu sa mola wala la fafu Amerika, New Zealand, Australia, Hawaii. Ao na ia fa tasi le famo moile. Ele se tunu e silio na malosi. Man to for mele le ona. Tele tama ai ngol malo le saina. Wa foi wa tufa solo tangata ia tunu lola. Nga lulu ai, mati na ai, ia mako e la for kupei. Isaina. O la tufa nei la for se le normato fa la. La foi la usinga la ko la for la to tupei. O va ku sole. Le tama ainga le o le tatou te mo'omia ia ale faka vale kama ia mako la foi la totoro ai fa malo atu malo le unusai malo le ngalurue ele se tua yo melelei le se tua yo melelei la foi la nganga lo faiai ia le tua sila ia ma le upale masanela u fai ngalwenga o le o tala noi fol tu spaia e sile le manuia o le foi ia nai lo le no fo matalia lo no inga sauto lasi o manuia
ia pe a fai nganga i le fa mo e pe na pena na tola vai fo tatu po kalama sina tatu fa fi fianga le fiafi ya tatu ia le por kalama Suluaulama le tautua le EFKS TV ana i fa fi fianga ia e fa no fi malielo wa fiafi ia me fa tu po pelo fia e te mafuta mai le tatu po kalama o le Suluaulama usi mai le mai mo Oh
Tari tanunga na fausala la pa. Wa solo le faluke. Wa kaya le kulvao ma fuaisa. Kari kongu wa ele kulvai la. Wa ele kulvai le fuiniu. Awa kulvai le fuisa. Papa
fianga mai le fianga sa to le pai ia i le motele sa la fai e pera mai moma ia lo tanto o te do ia ona I fa fianga lava wale mai moanga Samoa ma se la matu ia mana ia nei fa fianga ia mi se la vitamine o le Afiafi le ia mana vai o fa mga luenga ia mi se vul Tapu'iga nei o tatu matu ia fa no file mo le Afiafi a fai la le hotel le la a olai ini vaole to ina pole lo mutua te fafale e ke ya la nga ku wala lo mai ai fa marstino e fa marstino na ne to tamama ne to tina matua ia a fa ile la ringa la se e le falama yo ai fa pelo arka kala wala fo la ka wasiva leila ila me la fale ko alo fanga lunga lo penga te fai langi malu lo telo tatu do fe moli tai mai lo fanga il tatu kala mo Suluaulama le fo ma watu ya wa ia tatu lo fanga le o toi tau mai mo le toi le fa malo ma fa te tele ia ina ia tatu paanga lo mai mo ina le tau tua le faka sa TV po fata so I fo Maria ma tatu nei o tara alo fatu se ai ga pele ma le fa na ia fenga sa fenga ile ya so fe au nga wenga alo fatu mampua fata fa vai nusila ma lo lava mo unanga fa ftai ma lo fa ftai ya reisa fa ia o le lo fa lava e la olunga I me uma a tasil loto tasil fatu e manuia me uma ma tunu sa o le reisa ma lo fa ftai Josefo le atawa tapala e to lo fa masino fa no safa wa sava variese pe moni le tala wa saudo penga te failangi ia atonu e se me va pena tono la o ia suenga ia atonu se melna utupu ia wa le wa fa mai fa tonu nga fa susili e le fa ngai no to yen fa to lo io faro so mulio masali ma ne pese proclame ia la lalo le io ma lalo ole le ia maro aftai farosa Alo sina ati mata ko fiel por kalame familia le tua manuia foi le tute fa aftai alo aftai ia o alo sina ati le umna ia sinta se vanga familia le tua I do afionga malonga lu ka ples I le tute moriato lo fanga se mato fai fiau de sunga to ina par mia ma fatu ia ma fatu afionga pa tele sunga tia kono ma lo tu sam la u de vai lo fanga mai Brisbane Australia lo ftela tu mo lua mal por kalame manaya Alo sita. Alo foi mafta mai fa tai mo lo fanga sungol toina. Fa rosa muriau maseli fa pe foi Willy Welese ta lo falso fo muriel lo va se lua mal por kalame mata ngo fie fa muriel tu lo sunga fa feringa fa tai. Ya ta malo mai la via fa rosa muriau maseli. Ole Good Friday ya. Good Friday. Mai ki dei ya. Io aqui foi de uma mai a veiseu eu lo fanga de uma mo nei o ma tu ai ngai tafta fai fadalili o ai ngal tautonga I vai fadalili o ai ngau mai musu musali mus fangaloa a me se o ai ngau mai so staff for kerope fa pena I ai ngai America Samonei e o lo fa tuai foi lo fitelenga tapuala ya fa pena sunga le fai le fiafi mal programa matango fie anga leile tua I lo sunga o per malosi il tino o le mafofau ia a wale fa tinoina o le valawina I tutem faiva o valawina ai alofa atu I lo sunga tapala masmau matamatatu I nei uli America Samoa manuia lo faiva I ne Afiafi aftai avei lo var foi il tato ruinai no uli farosa muriau maseli ma ta ko fie fa fianga ia o fa fianga lava o so fiel watu Samoa a pe foi ia tau sang fo singa fua o le akile maronga lu o mo vai aso sa lei malo fo ma ta tia foi le ma to mai fa rosa muriau maseli le foi wa to ma to mai ia le mai fa tai mane programa fa un ne vai aso o mo foi nga luanga I matou nei Australia ia alo aftai tala peli na fo ye e hak mai ka wa ye le to ma to mai sunga na e ata mai na yo le wa ese alwa ku mare ofisa o tele mai fo I lo tala ai le
tai uso matalele Melford malolava i lusunga ya leonsai mo moriatu talofanga mo sumatu tida pele ya sopo olive patai fale la tai uso mo tofa fine ya mese fanau God bless alofanga mai sini Australia yo ma futumade wa ya fata siliva fata lo fatu ila o por kalame famalo le tautua alo fatu ainga ia fenga ia mfare atu a fenga ia matute fenga matu malo ia fenga ia male tu malo tu malo la fenga ia tanga lo sa Filipina fai so vale man vi telefo fanga malo fatu tapala man lo por kalame mata mo fie mata mo fie man fai fia ma futatu kalestete alo va ftai e che faliunga ya fa pefoi ya tala peli sofiandu talo fa lusunga mata ko fila unanga fa ftai le fa kasa TV mol por kalame wal mai mo so tatu tudu mana fa fianga ma lo lava tapala matsunga semau ma nai fa fianga ya mai le motele ma ria por kalame lusunga al fatu nei ainga savai mo polu al fatu foi lusunga card place ma Sydney fatu mo psia le asi nai mo me foi na alofanga wili bulese si mai numero sfut malo fau matautia maunga lave tal fatto polam se maule reia sfalaire alo fatto tu le fakasa TV ala lu tu mata ko fie maria nei ainga la malava malie fa pe foi vai tele o longo ado si fonga le fiafi mata matatu i poi rua Wellington le la mo ni sila o tu la epa matautia malo fau malo fa ftai tu la epa ya le mama to mai ai ti la len en sa siatu wa ya e mai so fu la leila o la pa ia ma lor tawata ya so sa fitalo lo i fiau matiute ya ma lo fa ftai suni yose afualo ma lava lo va se lua fanga mo so mato ai vai lo fleta mai se le fianga le menstai ale tinu wen so yalo a sila fanga mo lo sunga lo fanga e vatu nei pango a milk Samoa ya yose msuni yose afualo ma yele fiasi male lua pol kalame 5 minuto le utai nei le 5 ya tatu yele si yo fa nga wengo ni va yaso ma lo tapo inga le kalisia no fta talo pa yo la fa nga wenga fa no manu yo anapongi o fonte talo ya o taulanga o lo tapena nei le temi male temi e talo si e tatu utero ya fa malo volta po inga nei tatu matua tu tausi nga te tono o tamala ya fa pe foi le mo le mo pu fangare fa malo after ya tu tapo inga la fenga wenga i tono la mo fa faisau ya ko le si malua mal ko le si piula mo ya tafua mal teleo ko le fa faisau e fa malo atu malo la tu nga wenga fita sunga i pulema ai nga fa ya onga ya fa malo fo i sunga ya wa o mo la tu faletua yo lo atawina ele fa ngofie tu lingo fatu sanga lima tu sanga ya faisi fenta ya tu atu o le fa ngai na le fa uma nga wenga ya fa malo tu ai mo le ta penanga ya fa malo fo i matua yo ma vai atu le sa nanga le fionga min stawa onga yo na ta talo mai matua ma na ia le finga lo min sta sunga seula o le tele o matua le terminate o matua wa o ina ai sale me noti ai lo finangalo wole avela lango fai me onga lau fana taimile nei matua ta tala ile ato pona o lo si la fia o lo to mai o anga va o mea uma fa so ile fana taimile nei oi taimile nei te tu le ai ia moli alo faanga moli pole na mo se fanau e temi de mane telele finalo le fionga le min stawa am ia wai mane fu ne temi fai ne fa soile ilo fanau ia telo matu ne vai to ia o telo na pisi ala to fiau ia la to ngalwen ia io telo temi wa ve ia fanau fa nga im fai am ia o le fa soile la to foi mai mali tama ai ya le ma nei la nei time ya e fa so e fo le tama mal tama ai lo fo lo ya to wa
ma le pe on tawo fa ya ngo mo ai o fa na ia o la to wai ngai o toni mo to mala ia mai o la to matua taimile nei o tatou taimile nei oe te apa toi lau whanau o ina i lātou ta pena i lātou e a whenga iai marwhabai o le sifoi tū tā ua whai e le o maua mea onga ia e aon whafso ta i le onga nai aonga ilu walo o tātou te no whai o tātou te maua le mea fo i lea e whatalitari ai pe stasi no Amerika Samoa i ele melna e tau le mali e toa le whatari ai pe mouso la tu ai o le whai ele nā mea tātou tūlai o le alofa i lo walo ma tātou whanau tūlai te sili a onga o iei ni mea onga whanau nei ai ia o le ale tūlanga o iai o a wheto e whafo i mai ai ia ma whelangolango mai ma whai au ai lo le kū mai o le pura onga ma whai au o ai e kū wale spiku ia ma o ngā mea fo i lele o ha e kou me e whai e le o iai angi mea o whai e le whapenale a nganga o le Samoa ma tō fo i o Samoa le ainga tātou te whelangolango mai mulu au foe alo fatasi le tātou vaa tātou ape foe fatasi ai lo le makua sali o ape foe ia la ke whaalue lue ia bon me naore e se foi ale mele o mai iwi o nai foi aonga ma ia e se foi ala o i tu lau le te botu i oi ia te mine ia te mo tātou ia o mele tātou te whero tātou tunu i le whainga o tātou tui ia ngā lue whatas whailo tui leo tātou whalolonga tui whafoe e lima tui i le ono tui e leo se mea manuia leo o mai o tui e tai o la alu tai ono ai le whaialo tui wa whainei lai a mai lo malwhatonunga fo i lea e ono loa tui ia umalo toi mana o se tui no no te tongi ele ngata to tongi pole le se tui tembo ai le lo tulanga fa mai pe wa le fo te fa lo ngatu e ai fo isi virus fo la o mai o lo mai ngale virus le ko fo ya ia ai o le fa tuanga le na o le atali watu mo na tato fa fi fianga fa wow tato ye por kala por Suluaulama usi mai le mai mo sorry o fe ya foi ya singa oi grandma o sina wa ese al ne vai ten e uso le ono e fenga nuenga e te taula na mana ma le ono e pa tra sa o tale todo le babeao a fere me ali ai fe mai ele fala na pito mi ai to tono ni sila atoa pa mai e tupu i tangata ya so uma o manepe ai tai to lu isi o ai na fale o i me taua o le fale e kumu nga kai lalo ala unia no masi usi we fa ku mai lunga ko ki o de lan le tala na la to fa fonga ne ia me o tumu ia Samoa sa o ia foi ana pona nga we do se lau tala petero o le fa kada ku sengerika petero tu mai o ao fa feno e au fai fai tu de numero tasi Samoa petelo masumeo Hola, hola, soy Ian. Este mesmo Samoa o cara ali. Bom, me lhe mo vai fazer. Ya? Wa masingi. Mo me masingi ali a funere a casino. Ma lele o maka de mo ka umani. Usu le po, a fa abu i o tu. Ala menga eu foi da mal po. Waya fa que usu le po. Que ni ka kana kwa se me ka, agora nem o fa kwa que o que tinha sal casino. Pessoal. O le mapo o ka malo vale ka malo le longo e ke le fa nga o wa fo ako vai al kusero ki nga mai al mumbia o kusira o le mena le o ki le fa ku ya la fa sa bo le wa casino ele enseña na kusima i por ko ai nga do ki nga mai ke no nga le de fo ki o ki a un sting ele fa pena que fa male vale la de la me do ki o le fa mo awai ke fez so o meio minha propaganda tá
Oleh si mele nga lo bele fai. Vai o ke bila ku fare ka kamala. Na ka ni lo fia. Kang kang le ya pesa ke sui na sikiu mar kale de ku ko mar sai. O fai aku le mo ko la ku ne ai kana awo. Kami ni nga ngai ke fani ma so le fa de meu ya le nga ai ma manu le ku. Ka ma fa ko. Sau lo ko le sang me ai so le ai ku. Ni dia fai pepe. Wale kasi le lua me fai ainga. Wale kasi le lua. Le nga kusi mai lo kinga e ngumumia. Vidi mai lo tama e hanga pinga ke fo. Are ke sal kasi. E kele mania. Kele mania fa pe la ko ko le ki mai ngai. E kele me lo ke ngalu po, ai haru la. Ya. Kele fa mal male e nga wala ka ke fa ngabe, e fo ke fa ngabe. Ele o sehan. Le sueño la mujer ngale sueño. Tabu wa ka ngo fo mai. Le fo ngo mai ko fa sine ngo mai ta sao. La wa ka ape. Le anga no leo. Oi ola ka ape nai lo leo ai le ola ko sueño la pa ko. Me mai lo el fa male baleo la ko fa sine. Oi lo la ka ape nai lo leo. Ele se leo ka ape nyanya. Olo wa leo ya makanga ngofa olo leo ale malo boy. Wakili na ngongia kubu makuya sana. Eo omawu. Fele kupela sa ko ya. Ya. Fele kupela sa ya. Lele ko follow machine. Ola awan ko pero ko kon. Dia ai masing aw ko pe na do ke ko ai ma. Alo la fa famu mai lo ki nga ade. Dia ai masa ko pe fa nya ela fa mau ko do. Le ke suya ke. Ko do ko fa ka mai man do susu man fa lo. Ole mega ka ai wo ya wan yu. Masa sai lo mga mai lo fa ngau so. Ele se stinge fa mal badela stinge le walo e fa pe fa ngau e o fa ngau ko li mai le manga ale ke man sar wefa ele wa wefa wa o sene wefa yo ko le le man ka ko fa ngake ko lo o wefa sene wefa maka se sepa ele me makai pena bayo ole ala ka wo ngo ko ka ai ngai le ma fo fo kele ma fo fa o nga kele ma fo fa e ka sa no va ku ya we ale wa o so lu e o so ma sa no koko e nga we nga ke sa me pi ki ka wo so mai i lo nga ele o sa fini o so ne ne e vai lo no ni ke o sa fai por un minuto ole me nga fa kwai me fo ko mo wakala me ya na fo Samoa la no le nga ave efia la nga ave o fia o ni nga me lo wai e vai nga ke nga le o ko le la malaba o fu mala wa al malo kinga o se mai lo pen ba ku yo la wa ba ku e o wa na ki wa e vai ya ke au wefa ai lo kinga le ni fo ai ni wefa kinga ngai ave ne lo ai nga au po wefa you crazy you stupid ai eu vou ter que colar amanhã o crazy ele was a crazy ele was a crazy crew eu stupid e maka se stepa wefa orang se stepa maka bai e ki wa sa wole am fa sang fa leleia o foringa tia inga wa umar ka vai ponga fa mai ai na you au ki kira ko eu fa wefa
Mai mau au ba sai sai la manga ba ya koi. Senge wefa. Senge wefa so. Madia lo. Ko ma ya o senge. Porque kuma e não é não. Esse é para ele mais vou falar kuma não nem vou falar cai no pula fala. Oi, I'm sorry. Eu vim galera cai, wala valeu. É que nem só pongsa ya, que ngai kusi mai esa. Eu que nem lá pongsa, o ngai só pongsa. Pai que ngango vou falar lama eu sou maca, ai mai ngai tamai ma. Ngango lá dei eu lo kama. Pai, kawa puka le lo kama kar kalu ai bueno. Na que sabe kuma me pongsa ma con ni maya. Bueno. Ang le vale la palo mo fo. Abai le puka le lo kama fa pena. Yo. Wala ma. Wala ni nang mai ma awai ai on pon. Bueno. Ngai kusi mai. O kadia. Esa mo mokus. Wai mo mokus. Alo kalango no kinga. Alo kalango no kinga. Kusi lo kinga ke mo bala kuya. Wai ni kwai nganyo madia ngai lo kama wa ai lo ko. Ari lo kusi lo kinga fia lo kinga e mo me o. Aga eso so mai da. Makai fale. Yo foso. Dela awa kwata ai na iskula. Ya. Dela awa kwata ai na iskula. Oh, abelo wo. Ai na abelo wo ate. Ayo le mo ngan masini wo ngawon. Angai wa ka pisa no mo. Angai casino. Mele o fa kwa ya. O fa finga yo ku so fa. O ke le ko mga wa ku fa. Ala sa ya ko singa ya awa ko men na fale la ngai fa. Ingoi mai ngai fa singa ngai oi a fa pesa loku ai. Honey, I'm not jealous. Are you jealous? Of course not. Not. Of course not. It was not, eh? Ngala wo fa ya kyo. Por pau ngala kala ya kyo. E kere sa pongsa ya kyo o kere kusi ya fo ya kyo. O ngai kusi mai. Ayo engkang mo foi le café lo isu. Mele wenga lo ka. Masa saya lo lawan lo fanga. Awam ni pe ke awal pa ko ke kilo mayo ni makangan ni me pa. Ya la kala la ka ke I'm sorry for my Lord. Okay. Bueno. Lama foi ya. Okay, lo fa ya ke. Okay, lo va ya ke no. Bueno. Okay, lo fa ya ke. I love you. Tos 5 minute na afalo le tulai lima. Ya o yai fa fianga nei tamali ilong e tono le toro. Ese mara yo le. Eu é só ale meu atai. Tei foi fali. No, foi fali ele. Ata foi ngalo ele se pei o mau. Eu me sia ole vai lá o sini leona. Ona mana ia male leile ile ulanga utata wai ole ata ole fia to fata vai mali male to fa morio pe sumeo e pe na ia ole fanga solo dun ol tatu la wasin sinan moli mawole to fata vai mali petel fitu sumal val to sa a songa fofo i pe au le lo foleli ole fa oila na moli maw ia e mali foi la moli maw e o inisio le fa nga luenga manisi na mawa la tu tai tolu nga luenga sunga tava mari ya e fa malo atu le mai mo mai le tanto tu o te va ya to le il fa salonga le malo ile le ense dei te lo mai lo ponei aso lo summa le fiel nei ya ole aso lo su lo pe la so fa me tinai le aso mana tu ai fita sa tau tu ai no tatu tu Ele foi não. Ele foi pagan em família lá em setela tu de novo New Zealand para Austrália. Lo peto família tu le vai soltato un malo pea. Ele me fai na ngalo le aso. Le tau tua na yo tato matua o e sa ofolo la tu soifua e tau e tono ambia le malo New Zealand Australia. Ya wale pui ngol sanga le mu. Ya male
tausia le file mulo la ya me le mo le toi le ngang fa malo le mo le fo si tato watu ya mo fe la volo e ma fto mai ai ya e fa malo tu tato proclame ala fa we tato lo fanga lungo lo penga tfailang e tato paanga lo mai moina le tautua le fakasa TV ya fa malo atu le fiafi ma fto mai me se foi nei o to lo faanga fe moli tai ya wale tato fiafi sai lo pe matasila malo la fa malo si lo sunga fa maria tele le tua ya tala mai tele o le moli tala mai le tele o le moli ka ples kun selani alo faro som le mosali malo to join no le atu lo fe ta pola sunga fa ngai fa afta lo fatu vai a sil pule malo se vom nuia lo fatu from Newcastle ya então tala na rangi mai hakalai mule to lo fa ngai nei o matu anti ya nilai falfa anti tu vai fale ula anti fa audioli senga ma anti fa fitafia ina I vai tele fo mole atu ya lo fa ngai uso tuangane nei ma la tu ainga ya le sam vai tele uta mai se fi mole atu lo fa ngai le uso pele ya pile si vai sen fa na si si matu tina ya Yohana maulolo taulanga vai tele uta lava lo fatu mo to uma yo vai tato va yo vai tato va tato va fa tai fo ile lua sa se lua ne Afiafi fa manuia le tu mo lua soi fua ya ala va tai lo mo lo fanga au nese garin tal falava te pola mal fa venga manuia por calame ka ples yo tala pedi de mai fitsu varu to sanga soi fua le to faya tava mari petelo e vomto ma to mari suya to wale va Afiafi alai fa tai mo ata mari e le moa e ni ai tu tama ma tua ia to fa meu talo fai wala fo to tua nei to male ila tunu fa manuia le tua alo va tai io nei to na fa mai petelo awole ke call collect ai le se tupe msini suni yo se afalo foi le soi mai mori mai ona lo faanga il tato por clame ele ne Afiafi Sophie Antu ia le soi me foi si Sophie ai ono le mari telo le ia fa vivianga le Afiafi e mana il tala al faanga Sophie mai ole ata fo e ma warfi ai yo alo lo sunga tautua mana nei faletu ma wale ata al fatu lo sunga card place after Sophie after Sophie fia later tupu God to you guys the best from California malo fia lene ai le tato por kalamba ole Suluaulama fa malo atu na ave tavale lunga le wala na ave pasi na ave taxi ole ave kiliva ya o la volo fa fuel saulo wainga tautuana lo saunga le mu o le mato la vale tu alalo ma le mato le fang fangwatu tautuana lo saunga le mu awal tu le lo saunga le wala e te tuli lo sao e a faina lo ai fa malos le lava wa tato yaile tu langa vavao ya matato fa solo tu lava inanga leile tu e so tato tu do ele tu mo la sa se lipot le lava tato te talia po fele me wanga ye so fo maloloina ma lipoti e me sal pulenga pulenga lava le fa ngtama tau fa tali ia pe Israel te me le ona tuai ona au mai fa fol fa mtalanga e fa lo mai le tu ia me se lava ia fa lo mai le tangata wa fio tangata tu fo ina le marosi ia awal si tangata mali liu ia matangata fo wa I tato no fo mai se report wa mai malato na mali la viola tonga senga ta waila le tuai fa lo mai melo le tuai fa lo mai sa le ai ta hotele le vave ona tu ina mai o fam talanga ia awale no fosila fia le malo le tu no ia waile fa no ia ka peneta ma milsta o la tu la volo taiulu ia wale te fa lo tu le sitala ia fa pe mai wala na tuai ona to titi la fa ngalwa ona ai atafia atafua iaile
Ila whaingo ila toi wha maupole mea. Ele fian se la unfo mai whaungai. Ila vai ila toi e nafa male ngā ruenga lea. Update the system. Yeah. Yo foi a pe fa pe yo ele malo sur le système. Yo. Ele tu lang. O tau on whaingo fie meu. Ya vai foi o senas que só pena o le la vala whainga ruenga. Yo te foi wi. Ela vale to dua to todo fai no la tu fa. Ole me tatou te loe whaingo fie. Yo. Pawale me le mo miele todo au mai le whamtalanga ia po o. Ia wamantua. O le update ya souma. Ia tawana. O le aso ia fa mautu mai to fia ila to wa fia fa mautu mai to fia ila to wa mau el fa mai ia sa moi titi a sila i fa fo ia tu i fa sa wali update te mium lo su fai tu la pole lo su fai tu la io o sa tono reporting file mai ia o le tulanga le o ia il tato fa mai to fia ila to wa fia to fia ila to wa maliliu to fia ila to recover to fia ila to tinga inga e faile ma fa manatu le turu pe avo de mali sa langa le te o le tonga ilan pokala me sa matamatai awa ale fa ilo atu ile turu a meu to tele la to mali ele ia nga wa yo fa tu ele ia le loto yo e lango le mele tom fa yatu a fa tato te fa tele ngese me fa tu ai ia o le a telefo ese tulanga pangatia tatou te o iai ile malea ia e sa oile tala fo ile masanito ina e feala kula e mai se fa fitau o le fam talanga e ngaloma ia ai kula e mai wo fiese lau ka umani riu o le mesina fa ita e fa ma o inga tatou le mai welen sa mo le misela yo awala na tatou te vai ia o ina tatou mo le anga ilum ia oni to tupu le mesa tupu mo ai pel fa tuanga le na fa fa fonga tanga ruenga so fo maloloina ia o le tualalo o te tau na va fa ilo ile tro o malava le aso fa ma popo fa monga ia matu mai lunga mo sila fiele ngata fo le pare mia marka peleta e ma so sila fiele tu no lo tele igual me le sai sa fa ia fa lo fo ia le ale ni e fai lo mai ele tulanga wo ia ele fa mai ia to fia ila to wa fia ia ma fa wo la fa fo lo tato fa ngai na le swinga le wo ia le system e lunga le som o le kukol ma me mo pena ia sala o tato fa to toye ai pe o talo na ma to lalo ia e lo tato o te do ai mai selama o le matanga ben ai le tite le ngang fa ftai fa ma lo atu le unanga ale mata tai fo mai tau soifua o le unanga le tanga runga lo tele e le ngata ulum totua fa mai to sevi fa mai fa to malo fa malo i lo to nga runga fa malo fa ftai fa il faiva ia malo le loto to no e tau tuaina Samoa ia mona tangata ia ai brato le wa ta per mai sinta to fa fianga le e va sa ia foi ia ona to foi mai le fa wa ta kala ba o le Suluaulama o sul mai le mai mo
Nei la fole lima ya walo le fianga tevea la to fa fianga e pe ona yai mo pili yo ya mala to fa fianga ya wa longo malia fo e mai mo mai so tato to do ya me se nei tato pa anga ya ole na olo mata mai ya fai malia le fef fa na fa tato no watu sa fa ngarenga malo nga due ya fai fo walu le yaso fa savili ya malo ia fa malo vole o masa se na kuka yo ia wala voa tata pito tawo i te fa pene ro mana va tu ia ngalwenga ia la voa tu ia fa tartari pola se ta penanga le ale kuka ne fiafi pula tau samanga pula la ko e pula la to ia va pe o la so ne la so topu ia na wa tu la fenga lwenga manai tu pe foi ia ia tu runga le pula ia pe ka ko ke for on pe ka ko ke 6 on the board le ja sa foi ala na kole no on me ia ole na anual taman wa le ka ko vai fa kaule la umor io ma ne ia tur na me na wa lo mori na fu ba tole fa ta o fie lo po ai compagnie le la te ya wa tele le la umor o vai tu la fa li mai le ia fa pela o te vai tu pe se fulu ela o mori le ton pe e sul lima la mori e mo ko yo ka fakia ma la kala mori ai ave fata ma ku le wale o ya ko ri e wa lu fo la mori io meu o levon tamuna fai a le vo o ele son nga le voi tangata o fata o le ai la o si le tu le la mori ba ngalo yo si le tu mo ngalo o ko for kam yo fa stila wa umalau si le tu mo ngalo lo meno lo ti palangi de pa le mo ngalo e le se vai lao e ton mai fu na ngai ton no tino tanga ia le kokole le papa ia pe fa le kokole instant kokole le se ngao ia no tala no la tu fai no mare ptia si utina matua ana po so ai ptia lo mtu bana ia no fai tu o le kokole wa fai vo e sunga le to in pension se wala fai go fie tai pe le kofe vo no la tu atu to ndole pala kamela vai vela ile pe o kokole ata to e kausur ka kare pat le pat awa eu fa pa lungo kokole sema e ka fa nga o nga awa mai vai wole anga a mai koko wole anga ia sa le wa ala na paleni me mo le kokole wa sa ni ale sunga to in pension o le matua kwa mbanga ya tu tono ele tasi valto for tanga tua mai o tua ma nei ya wa fo le fai wale fa la ulo alto in el fa pe mai yami mana ya tasi na sponsor tar programa le Suluaulama o le papas instant coco ya sungol to in pensione malolo ya poposua ya fa ya tu le msiol fa pe fo ile SOS ya ne tato pa ngai ai pe talal na
o lo ke vai aku le fsi mai sta so pata to panga pe mo fatau e lai lunga lo penga ta fai lang e na po e se le ata wa tolu ta la fa lima mo mo le container vo le wa o ye ton ia ai e vole tangata lo va ton po le temer por kalambole a vole ni molino fsi por arte le ole le fang ma ia te longa fa nu pe ole tu se la fit sum lima po se me va pena ya ma tua lava e ono i puti la wa ya wa foi ata to le na ia nafi ai le umal fango ele fangal mato fango wa vo te loto ko foi me la foi ya fa pe le la se fai momola ko ko len fatal mai le au ngasa sel mato fu fan ana luang ia fango ia no te la tu fa su kal si fango wa fa su kalat ya Wala si me mana ia ia me nafsi siri ma to ainga pe fa fena be se to ina ia nga ia vetia atamata na ile por kalame na fa so mai le sunga to ina pension ma lo ia bo ia winga ia be se no le ola nga ole to no le ole mana ia ole lo le fa ngofia na fai yo fa ngofia mo ta to le nei Italia na fa tau mai lava ia pelal ta sa fai le wa malo tiel fale pala ka mai le tipoti va le fa fo mai le tro a mai lungo le tato lo lau to fu tato mai puti mal suponi sali mai le koko pe o le sali ngol to kofe tu tonu ave msina suka ale si la me manda ya e fa na ve mal susu wa si la le mai dan ala ka ko ke li fa kai to la e mal susu ma tua se lau pasenela eu era ringa tu e stanga tsa susu ia o to fa ma lili ya mana voe fa ma lili va nei e se foi solo tofo ya te longa pe o susu pe o suino o pepe ya to ina mo lo ma tu sai las wala ngala te le tofo no tofo le so mono wolu oi sol e se fo e te mana tua o le coco samo sa ver pepe yo sa le se suka le fa suka a ver pepe a pela a ver pepe o isi koko paru ir fala mata avel maswa le man nei fo ia pe ala to samir ko pai to sila manga tawe le le ngol fam talang ya wa si la tu la ia ile fainga na se tu mai ngala i nga pili le fainga la le koko le mata no to ina ia to fa tu putele ina i pele e ave mal susu o vai tu le fainga le la fa pe tele tu lo la nani fa ta i lo la le kokolea se sila la ye vai mai fulta tu no ile ya la wa mai meltano ya tu la ye tono fangula tu tono le ti ya ave ye mal vai vela se ve ulo ya ona la le wa o lingi vai ngala ai la male susu wa vai akula le langula pe ave susu o si la la ye ave mala scurivi fa ele tu va tasi tonole shake loral mel ale milk shake thick shake fa ye ma keke io cookies ole cookie sikongi wa sila ye tiola ya la to mai ya sound process basangila sila la ye no sabe ya ta ma fa le tina pension tua manaya me wana fa mai leile fa ke lo fa tu ia o ia ke mga ti ke chocolate ia mala koko ale ne tato lo fanga li watu mo tato tapena fa lenganga ne tato lo fanga fa mole na pili wal mai mo mai le tudu wal te li watu mo tato tapena fa lenganga ne fiafi e ne tato lo fanga le wa ilunga lo penga te failangi ne tato paanga Filippo sio ma lo lava e le ngā rui no sunga te ma futu ma fole tamo Jovi Isaac pen lo se fiel va veo la sululu le na va ai le paneta e fa o ka se mana io na va veo le na va ai tapuitea ia e lo tapuala tapuitea tapuitea o le Venus manuia le lua Afiafi ka ples faftai Jovi manaya ya ina iwa singano le ngai lo ele na tu mai sai na mai lunga ile moto samo foi le siata na ia nai to le mai au fea le fatu sili le fsili mai le ia
ta fa dio we le pule anga ese waita so ifo manuia lo sa se lua mana lo por kalame famia le to le mata batatu sale lua fale alili manino le le TV lua ma lo le pule ma lo fo ya sale lua fale alili ma lo Anastasia fa alili ya ma lo malos vai tu tina ya vai tu manuia o lua man lo por kalame lo fatu foi vai tu o dio hat ole ni yok lava le nai ma fuai ona fa tuai mai le fa la uloina mai oni ripoti o covites fumaleva ya ole na stawa so fumaria o lusunga ta pala malolo sai fa nga ruengo le yaso ma lo orina marama ftomai ya le foi si mai aole tina ya farosa mulia maseli fa malo mai io sia to ilolo e mai wow my beautiful village tia viauta il fa fiafia na Farosa nato smailo da ao fa malo mai fa te mai le fiafi fa liu le u tovao ia o fa tau le lau mori o ka sole fa u ka ia ka ko yo ya la mai naito justa ai kele o six pack ta pola ia so viento foi le nai pa futa mai lo no winga wa fa tau foi le lau mori o tu langa na le wo ia nei fa ngar covid fa liu tau vau mana ia si koko ma le pankeke o mo le asu la naia so fiantu te pala ia ale tau mo faina fan koko sen mai sini Australia ma loa mo unanga al fatu io e sofi e mo lo lav no wat lo ta ia o foi fala salvalas ia le uma fito mai te fa solo mai lalo fa mole la fa mo mai por calambe watching from Auckland ia la mat mai Auckland ala va ftai ta ole vau mana il koko pe na o mai nei a tonu is temi manuel por calambe lo fatu mo lua ia lo fat foi to ala le vau ma foi tonga fret ma lo so fomonia lo fatu mai tu futa foi mai a salu tali ma le ainga ia ma lo fatu se tato no tu futa foi la fianga o lo soli ma la tutama ia fa pe foi le telenga le boy mosu ma balu la taua ma lo lava le tapuai ma lo sai ma lo foi le tautua ma lo le nga lue to fa tua ma tato do ma na to le wa ta pe mai le sa to pulang telavou ia la fa fianga fa le nganga ia e mesa la foi o ta pe nanga o foi pese ia ma fa mo le tu la ono tato tapo inga fes ia tato tapo inga le fiafi ia le ta pena mai ai le sunga le dia so soni ma le ka le se fa le ula le sunga ya tu mayalu taputoa fanueli e mai al tato tapo inga fes no to foi mai le tato por calambe ele ngata la mai mo ini solo fanga fe molitai io nisi foi o falinga mai ni som tanga wenga fala tonga ia ma nisi foi o familianga wal tato po ale la mai mo mai le sa to pulanga e ala I fa fianga fa le nganga so ile mo vingo le tua tale ono o le tato tapo inga fes usi mai le mai mo
Whatalo whatu Samoa le nei tūlao le Afiafi. Ma lo le whalau manuia. Ma lo le tau atai whi au mga luenga o le nei asu. Ai o maia, tātou tapua i atu i le atua. I vi atu ia o tau i le alii. A wae le lei lava o ia. A wae whaavau lava lona alofa. Ia whape atu lava o e ua whaolaina e le alii. O i lato ina ia whaolaina na i lima o e whasawā. Ma ua whaapoto ina i lato mai nu. Mai sasae. Ma sisifo. Ma leitu i mātū. Ma leitu i sauti. Se i o tātou tatalo mo le anganga paia. Le ai lava se mea e lilo i lau sila mai le atu ai. A wae te sila fia o mātou loto o malava. Ua whaasifo atu lo atu nuu i le neitu lao le Afiafi. Se i o mātou wofo atu le tauranga o le whawhetai ma le whamanu. Ma se i o mātou sufi ina lo wanga le lei le atu ai. Ai pa ngā lava lea. Mātou te langona ina lo mātou whaatau waa ma le ato atoa i o luma. Le ala leo lo mātou mua i wala aui la ua fio e alai lo wanganga pa ia. Se ia fio maia. O fio maia e tau to alua le tapua inga lo watunu ui le nei Afiafi. Ma i watu mea uma i le whaasilisili ina o lo lavavi inga e whaavavau. Ono Yesu ke riso. Ua mātou wole matatalo atu ai nei. Āmene. O le whaitawina o le tusipa ia. Tusi mai le whiangai ngatu ai. Lau tusi o le salamo e se fulu le lua. Au te whaitawina o le whaiupu mua. Se ia whaangata mai le whaiupu e wha. Salamo i lona mata upu e se fulu le lua. O te whaitawina le whaiupu mua. Se ia whaangata mai le whaiupu e wha. Whaafafonga maia. O nisi nei o awhionga pa ia lo tātou watua. Leali ie, ia e whaola mai, a wā ua uma atu tangata mi o atua, a wā ua mawai e ua whamaoni nei le whanau a tangata, o lo tau talatala le tangata i le late tua oi i mea pepelo, lo la tau talatala i lau mutu mole ma le whaaloto loto lua, e vavai ese le ali o lau mutu mole umalava, ma le lau whaiva e tau tala i mea whasausili, o e ua whai mai, o tātou lau whaiva tātou te manu mālo ai, o tātou lau mutu lava ia, o ai e aso tātou wali. Tusi mai le whea ngainga fōu, mai le tusi a mātaio, i lona mata upu e luas funu ma le tolu, au te whaitawina le whai upu e luas funu ma le tolu, se ia whaangata mai le whai upu e luas e funu ma le lima. O i tā lofa i ate o tau tusi upu ma wharasaio, tangata whaafia mi o tonu, ua o tau a watu mea e se fulu ai, o le mili ma le aneto ma le kumina, a ua tuua e o tau o mea silisili o i le tūla fono, o le ami o tonu ma le alofa ma le whamaoni, e ta tau pe ana whaia nei mea, ai awa fōi le tuua nā mea, o tau o tai tau waso, ua o tau whapilia le namu, a ua o tau folo a toa le kāmela. O i tā lofa i ate o tau tusi upu ma wharasaio, tangata whaafia mi o tonu, ua o tau whaama mai le tua o le ipu ma le tānoa, a o tonu, ua tumu i mea ua whaoa ma le a mi o le anga. Whaamanuia mai le atua i le tātou whaitau ma le whaalongolongo i niso ana awhionga pa ia, tu maupe ia te ia lona lava vi inga, nei se ia o i le whaavavau lava. Amene. Au le la unga i le suafa ma malu o le atua le tamaa, le atua le alo, ma le atua le anganga sa. Amene. Ua maua le matua o le la unga,
mai le tusi sa faitauina mai le feagaiga fou matai ai lona mataupu e 20 ma le tolu ao le fai upu e 20 ma le fā e fia auau ai ma faufauga o lenei afiafi Samoa o te toe fia faitauina ua outou faapilia le namu a ua outou folo atoa le kamela ao le manatu e fia auau ai ma faufauga o le failauga i lenei afiafi e faapea vaili lelei mea tāua nei ela i le vaai vaili lelei mea tāua nei ela i le vaai e iai taimi o le naunau ae lape ai se faatinoga o le faatulaga ana lelei o mea o le ola e iloa ai le mea e tatau e ao ona faamuamua ma faagasolo ai lava mea uma o le ola nei e ela foi le vaai mea faigofie ma le tāua ina ua manatu faatauvaa i nai mea iti ae mafai a lenei manatu faatauvaa ona faailoa le vaivaiga o so se tagata e ono iai le manatu faapito e vaavaalua ma le faamaualuga auā oaga nei e paela ai le vaai a le tagata ua maua le malosi ma le tamaoaiga o le poto ma le atamai i nai tagata maua lalo o le sosaieti o le ala sisi fai lea o saunoaga a iesu i taʻitaʻi o le nuu le au falosaio ma le au tusi upu o le ola e le alolofa ma faigaogaoga ia latou taʻitaʻiga ua matua faafeagai lava ma oaʻoga iesu o le lafoga faatusatusa a iesu isi tamaʻi manu la moʻimoʻi ma le manu tele o le kamela o se lafoga ua atagia ai se fausaga ua matua le talafeagai lava i le soifuaga o ola ai le tagata a le matu ia le talafeagai lea o loa matua faamatiʻetiʻe ai le feʻau o loo fia momoli mai e le alii le ogaoga ma le lē ami o tonu o faiga nei taʻitaʻi i le mataupu lenei e 20 ma le tolu a mataio mai lava i le amataga seʻia oo i le faaiʻuga e faafitu ona tuaʻia iesu le aufalosaio ma le autusi upu i latou faiga le ami o tonu o loo amata uma nei tuaʻiga uma i le upu oi talofa o se upu o loo aumai ai se auega ona o se faamoemoe ua lē tau pe tuulafoaʻina foʻi o le mea o loo faamatua mamafa iesu o le ola faafia ami o tonu o nei taʻitaʻi auā ua lē o gatasi lava latou aʻoʻoga ma faatinoga ma le finagalo o le atua i le faiupu foʻi lenei e 20 ma le tolu ua lalau ai foʻi le faafia ami o tonu ua outou avatu mea e se fulu ai o le mili ma le aneto ma le kumina ae tuua e outou mea silisili o i le tulafono o le ami o tonu ma le alofa o le faamaoni o le se fulu ai o le taulaga e ave i le atua i mea e se fulu ai mea ua maua o le mini ma le aneto ma le kumina o nai fatu la au e faamanoni ai kuka ma taumafa o nai mea iti e faatauvaa e iti foʻi se fulu ai e maua mai ai ae ua matuaina inā tusi upu ma falosaio e vailiili ia tulafono ae faagalo ai mea silisili oi le tulafono o le ami o tonu ma le alofa ma le faamaoni o le ala lea o le lafoga a le alii ua fai mo tatou matua ua outou faapilia le namu a ua outou folo atoa le kamela o le faapilia
o le vai mama e pe o se vai mama ai se penu lau ti mai se iputi. O lona winga, ua vai mama ese le namu, o se ini seti e le mama, ma tau lei loa i lewa ai. A ua le maua e le wha mama, le ka mela o se manu e te lei. O whainga maasani ia, i tau mafa ma mea inu e pe ona iai waina, e ta tau ana wha mama ina, ai mai se mai le pisia i manu mama e pe onamu, ma isi ini seti wha lafua. A o le sai ai lea o le alii, ina ua maua e tai o le nu, le namu lai titi, a ua le maua le ka mela te le, ma i wai ina folo atoa. Ai le lava se isi e mawhai o na folo atoa se ka mela se itulo. Ai o le ala ofo lea o le alii, ina ua matua manino le lei, o le vaai mea iti, ma mea whatau waa. Ai ua pei e tau waso i tula fono, mata te tele o le ami o tonu, le alofa, le whaatua tua, ma le whamaonu. O le paela foi lea o le vaai, ma le whaatataunga le tupu o tāwita, ina ua whaamatala atu e nā tano le tala whaatusa, e winga i le tangata mativa, ma le tangata mauoa. E pei ona whaitau mai le whea ngainga tuai. O le whaamasi no ngā tonu a le tupu, ina ia o le oti le tangata mauoa, e tusa ma le tala nā tano. O lona winga, matua manino le lei, le sila fia tāwita i le tūla fono le atua. O lona alofa foi, ua sili lea, o nā liali si tangata mativa, ma lana mā moe tasi ua whaatama ia. Talu le ola wha maua lunga, o le mau oa, i ana mea ua maua. I oe, ua manino le sila i mea te tele, o tūla fono e ola ai le society. Ai tā lofa, ua paela lava lewa ai nai mea iti. O mea iti, o le tuina nau o le loto ia pāti sepa le a vāu ria. Toi whawhau ma le oti o ria i le taua, tā lofa. O onga ia o onga le anga, e wha atupu pēa le ola le lei le tangata. A o se whe au moli lea o le tala le lei mo i tātou sa moa i le nei Afiafi. O e le tangata kerisiano, ua wala wina i whe au mangaluenga le atua, i le malo, i wha la potpotonga tu maoti, i kampani, o whea lava se tafa o le nei lalolangi o e ngalue ai, a wā se manuia o tātou a inga, o tātou nu, ai mai se le whe au ma le tala le leia le atua, ai le ngata i lea o si o tātou watu nu o Samoa. Ia toa, ma manino la tātou wa ai, ma le sila i mea, e o mai ai wha oso songa ia te tātou. Ia mana tua, roua tua o le na tō fia oi. Nei o tātou leo te tele nisi o mea o le lalolangi, ai ela la tātou wa ai lo tātou walawina. Nei pei tātou wa wharasaio ma tusi upu. Wa tātou whapilia le namu, ai follow atoa le kamela. Nei ave la tātou wha i mea vai o leo langa, ai ngalo ai Yesu Keriso, ma lana wala au mai ia te i tātou. Nei o tātou leo te telefo i tūla fono, o i tātou o tai o a inga. No ma le kalesia e maise si o tātou atinu, ai ua ela fo i la tāwa ai, ia o a onga, a Yesu i lea lofa, wha maoni ma le ami o tonu. Pei fo i o tāwita i le leo a i lea lofa ma le wha masinonga tonu, i le tangata mativa, ua ngalo ai, o ia lava le tangata wana fasia le maa moe, a le tangata mativa e tusa ma le tala wha tusa nā tano le berefeta. O le wha malosi au lea mo i tātou, si o tātou atunu. Ia wha auta le lei le tō wha ma le utanga. Tātou ta talo i le atua, i lana ta inga, nei pa ela la tāwa ai, i ana afionga pa ia o mai mo i tātou uma. Whataua mea umo leola, wala awina, ma nofo sao ni uni. Uma i taimi e whetai ai, fi tā, ma whainga tā o leola nei. Ono Yesu. Amen. Tātou pe pese i le vi inga, o sau nia e au whai pese.
o tātou te tala. Ro mātou ta māai o i le langi. O le atua e pa ia, e mamalu, e siri e se lava la ua fio. A wai ifo ma tāpuai tangata soifua uma i ati oe le au noa. A wā oe lava o le tupu o le langi ma le nei lalo langi. Le nei tu la o le afiafi, ua mapu mai lo watu nu. I fe au ma lava singa ese e safia ngai ai o le nei aso. O le tangata ma lana sa ati a. Ua mātou vi ia lava ma whaafetaia la ua fio. I loa lofa tausi mai pea mo si o mātou watu nuu o Samoa. Whaafetai ua manuia ona tai whaale malo. Tai whaale kalesia. I totonu o nuu ma fio anga tai tasi. Se yo lava i ona tangata lau tele. Vi ia la ua fio. I mea le leia tele wa e whaia pea mo si o mātou watu nuu. E ui ai no matangi tonga ina le fo langa Samoa i le nei tau sanga ona o wha mai. Ua lofi ai si o mātou watu nuu. Ai mai se ua mau ai le soifua ma le olo nisi o tamā matina. A ole lalo langi a toa le ali ie. A ua le ai lava se mea mātou te popole pe atu vale ai. A walo e tausia pea i mātou yo awanga lelei. I lau tausinga ma lau puipuinga i lo mātou wola. Ui ai no mātou whaalongo i atunu e mamao i le vātau ai i taua misa ma whewaiwai inga. A le ngata i lea o whesuia inga o le tau. I a whao matangi malolosi o lo longa wa afia ai la tunu o le lalo langi i le rii. Ai o lo tu mau o lunga pea lo alofa tausi mai mo Samoa ma ona tangata. Le ala leo lo mātou whaafetaia. Ma o mātou patipatia oe lo mātou watua. A ua tu mau o lunga pea lo alofa tausi mai mo Samoa. Whaafetai i le ngaluenga whaola le tala le lei. Ua whaatala le lei na aisi o mātou watunu e ala iona e kalesia ese i Samoa nei. O i lātou o loo momoli mai le upu o le whaolatanga. Le ia whape nā, o na tofu i o mātou loto matangata, tai toa tasi umalava. Le tā ua o lau whaasoa mai whale anganga le li i. Mātou whaafetai le atuai. I lo whanga ina o i mātou. Tofi matiute. Wa e whanga ina ai o mātou tangata, tai toa tasi umalava. Whaafetai lau whaasoa i mele leia tele. I lea aso ma lea aso. E oi lava ina whea ngailo watu nuu ma wha mai. Ai mātou te tali tonu lea li ie. E le ma whai lava ona e tuu au noa i mātou o lau whanau. Whaafetai au wafionga pa ia. E le umalona tā ua i lo mātou ola. E wha tonu wholau i la mātou savalinga whale whātua tua. E au ngā e wha poto e wha tonu ai a mātou whanau le li. Ia mātou sava vali. I ala e tusa ma lo fina ngalo le tuai. Whaafetai lo wanganga pa ia. O lo wanganga e le umalona tā ua i lo mātou wola. E tau tolua ina i mātou. Ai mai se, le nei vai tau pongi sā o lo mātou wola le ri. Fe meme ai o mātou tangata. Ina ua whea ngai i mātou ma le wha mai. Ai mātou te whaafetai lo wanganga pa ia. O lo wanganga e tū mumusu i o mātou tangata tai toa tasi umalawa. Mātou te ioi ai matari tonu. So i fua lava pea lau a fio e whaavavau. Ma mātou whaafetai siri o Yesu ke riso. O lo mātou alii ma lo mātou whaola. O lena e au maia e tongi ola le lalo langi. Na ia toi wha toi lalo ina. Le mā losi o le oti ma le tunga mau. Aina ua pupula o mātou mata whaale angainga ina ua toi soi fua manu ma lo mai. Lo mātou alii ma lo mātou whaola o Yesu ke riso. Tu mau ia te oe le vi inga. Tu mau ia te oe le mamalu ma le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o i le whaamavau. Le atu ai. Au mātou le muanga ngana lava i se upu. Au ai loa na e sila fia i mātou uma lava. O se atu nu.
e anga sala i o luma. La mato i fonga o le nei afiafi o se i fonga e pō nā mai la i luma o lau sila whenu. Aua mātou ta talo, wha manuia, wha mangalo le i fonga alo watunu ui le nei afiafi. O se i fonga e pō nā i lau sila mai i le atuai. Ina ua tele mea ua mātou whaia i lo mātou poto ma le ata mai. O lo mātou wola e wha maua lulunga le li i. O mātou ngalo, wha ngalo le wha sino manga mai ati oe lo mātou atua. Lala leo o mātou to ele ai ma mātou wha no manu le atuai le nei afiafi. Se e alofa, se e wha maa ngalo lo watunu. Wha maa ngalo, tai wha ale malo. Tai wha ale kalesia. To tonu o nuu mafio anga tai. Se ola vai to tonu o mātou aina. A wā mātou te tali tonu lava le li. O se ato vala i mātou e taatia i malai lau sila whangati. A ua mātou te talo le atuai. Whanauna watu o mātou roto i ati oe lo mātou. A vea ia lo maliu. I lunga o le sa tauru e whaile maala ina ia mamā ngalo ai le i fonga Samoa i le nei afiafi. Le atua lo mātou ta mā. Loa na e sila fia. O i mātou lava. O se atu nuu e fia whai manuia. Ia e alofa. Wha manuia e si o mātou atu nuu o Samoa. Wha manuia i ona tai. Tai wha ale mālo. La tau o whea ngai ma le tai ina o lo atu nuu ia maua pēla la tau tō wha. Wha ta maua inga e lau a fio i le tumu ato toa. Ina ia malu Samoa. Mai nei wha mai ua lofi ai le lalolangi i le li. Alofa ngia tai wha le tala le lei. Ia maua pēla la tō wha wā upu fola o le tala le lei. Na ia maua pēa ni a nganga se tele wā oe malo lo e wha wawa. Mātou ta talo. Wha manuia i si o mātou watu. Tama wha nau o lo watunu. Pea lava se tafa o le nei lalolangi o nopi ai ai. A wā se sailinga manuia mo Samoa o mātou a inga le atuai. Ia wha manuia e lau fio. Mātou manatua si o mātou atunu o Samoa le li. I la tau o whea ngai ma wha noa noanga ono lau wala aupa ia ono wha mai ua lofi ai si o mātou atunu. Ia wha maisi ma wha mawhana whanga ruanga. Alofangia fo i la tau o maua i mai o le tino ono le nei wha mai le atuai. Ia anga le leila o fio ia te i la tau. Mātou ta talo le atuai. I la tau o whea ngai. Ma le tausi a ina o si o mātou atunu ina ia maua pēa le file mu ia te i mātou. Anga le leila ua fio. Ia maua pēa lo lātou malosi. Whaata maua inga lo lātou tō whā. Ina ia whape nao na malutia si o mātou atunu i oa ao anga le lei. Tātou ma oe le ali ie lo mātou ta mā. Wha manuia fo i o mātou no mafio anga tai tasi. Le pūlenga ma malu a lii ma whai pule. Whale tua matausi o sao ao se i o lava na ia mātou whanau. Ia wha manuia oe lo mātou atu. Tātou ma oi la mātou fō launga o le neiva yaso. Wha ma malu mai o ao le li. A wāu noa lau a fio mai mātou. E whai fua o mātou fuafuanga ma lava singa le atua. O le nāla mātou ta talo le li. Mātou ta talo ia e whesoa soani mai si o mātou atu nuu o Samoa. A o le manuia ma le file mua oe le atua le tamā. Ia tu maulea i lo watu nuu malunga ia te i mātou. Umu le lalolangi atua. Le alofa siri ese o Yesu ke riso le alii malo mātou whaolo. Le mafutanga whai pēa malo lava nganga pa ia. Nei maso umalo mātou wola. Se ia o i le whaavavau lava. Amen.
Afatonu le tūlai lima. Taimi le nai le tautua le whakasa TV le mai mo mai o le tātou te rau. Ia a o langina i le whakasa mai masini whangaloa. Inga le tua e sofa wain whau le tala lei. E penta pena i le sunga i le ofso san. Ia. Whau tongu le mura ni Afiafi. Pia na sao ni e le sunga i atu mayalu. Taputua whanueli. Ma le whakasa i whaleula. Wa ili le lei mea taua nei ela i le vaai. Anaia. Anaia le whau tongu le mura ni Afiafi. Ia, mai nei me lai tina e lai la tātou vai. Ia, o mea na pitusino nao ngā. Tā ua tele. Toi va ili mai. Mai se lava le vai, taimi le rei. Yo. Taimi le rei e le tauan tātou whanta mala. E le ngata o lo soi fua i le tina, whape foi soi fua whale nganga. Le u tātou wawai atu i le saura wha mai, ma le tele o mea tutupo le soi fuanga. Ia le alava tātou tala no, a o le ilungo. O le malanga le mariu mo le otu. Tātou tele o mai loa. Ia, leisi taimi o iluma. Ia po le ale tulanga iei le poana nei ma le asotai au. A le ufa ta ua e le tofi le refiathi. Ili nei mei tina ua le manatu wha tau waa iei. Ia ono tātou por kalame se mau o nei whaisi tele o tātou wharinga. Le utaunu mai le tātou fisa manatu ai. Ia le ato e tali watu mo tātou wharinga wale rofsila whira malo le tadau. Ia na foi mai lea tau mwhaiatu i niso la whanga utaunu mai pe awhe tau i male taimi. A whai tau te leu mai ua la lata le vai liu mo le tātou Samoa tau longo. Ma lia whenua le tofa o le a le tolo lawina. Ia ase o tātou tālia le tau unga ia o tātou whalinga le o taunu mai le ofisa. Usi mai ele mai moa. Langa whalau i tele mai le ofisa o le whailau tusi o le fono o ao whai tu la fono. Ilo i longa o tu la fono tau whaofi. I le awa tele whasisila atua i le malu o le atunu. O lo whaua pēa ilo i longa al komiti whaapale mene o le vaenga tau tamao ainga. I le tulafono tau whaofi o tau teunga. O le tulafono o la fongo tupe maua lua o lua tasi. Income Tax Amendment Bill 2021. O lo tala ina pēa wanoa mo le mamalu o le atunu. E fia whaalia o la tau fina ngalo. Petu ina mai foini fina ngalo tustusia. I le ne tulafono tau whaofi. Mo le mamalu o le atunu, o loa fio i sa la fai. Wa iei le fofuanga le komiti mo ni an fontanga. E whatau taia i sa la fai pe a maea so al pulenga o le afa ngā solo i upolu nei. Ono lea, mo i lato umai fia whaalia fina ngalo, pe tu ina mai foi fina ngalo tustusia i le neitu la fon tau whaofi. Ia whafso tai maito ni Melbourne, nā tanielu, whailau tusif so soani mo le ofiso komiti whaapale mene i le telefoni, lua tasi valu tasi i tu la whai ngaluenga. Po le fitu lua o no lima o no valu i so se taimi po le emaili pco@palemene.ws. Male whalo al tele sa inia e sa tama le atisa witi me tala. Whai lau tusi le fono au whai tu la fono. Public notice from the Office of the Electoral Commission. Temporary closure of the electoral roll for ngangai Whamangatu by election. Pursuant to warrant from the Speaker of the Legislative Assembly dated 20th of April 22nd and Section 151(1) and 151(3) of the Electoral Act 2019 notice is hereby given that the electoral roll for the electoral constituency of Ngangai Whamangatu will be temporarily closed on Friday 6th of May 22nd at 4 p.m. until after the by-election 2022. The Office of the Electoral Commission advises all eligible voters for Ngangai Whamangatu that OEC will be carrying out voters registration services at the following places and dates. Monday the 25th of April to Friday the 6th of May 22nd, Main Office and Mulinu. Thursday 28th and Friday 29th of April 22nd, 9 a.m. to 5 p.m. Special registration program within the electoral constituency for the villages of Whaletangaloa, Whatuvalu, Leangiangi, Lefangoali'i, Mtawai, Paia, Samoa and Safune. And lastly, Wednesday the 4th to Thursday the 5th of May 22nd, 9 a.m. to 5 p.m. Special registration program within the electoral constituency for the villages of Whaletangaloa, Whatuvalu, Leangiangi, Lefangoali'i, Mtawai, Paia, Samoa and Safune. Eligible voters
have not registered are advised to tie a white ribbon in front of your residence for OEC to attend. For further information, please contact Tia2 Tangata or Aleni Fasisila on 25967 or 24538. Signed by Lefau Francis Ainuu, Acting Electoral Commissioner. Silanga falau I tele ma le ofisa o whainga pālota. Tapunia le tu mau o le lisi o le whasolonga o ingoa mo le whainga pālota lai titi mo le tu mālonga ngai whamonga lua. Ina ia tu sae ma le poloinga ma le whonga whetalai o le whono au whaitu la whono. I le aso lua sifulo a perila lua o lua. Ma vaenga tasi li matasi pui pui tasi. Ma le vaenga tasi li matasi pui pui tolu. O le tu la whono whainga pālota lua o tasiva. O tuina atua i nei le whasisilanga e whapea. Wa to whaina nei le aso wharaile ono o melu o lua i le wha i le Afiafi e whapea maaso. E tapuni ai i se tūlanga le tu maule lisi o le whasolongo i ngoa o tangata pālota mo le tu malo pālota o ngai whamaunga lua. Se ia mai ala na whainga pālota lai titi lua o lua. Lua, whautua ina le malo le atunu o loa ngava e restala i le tu malo pālota o ngai whamaunga lua e whapea. O le a whatino ina unanga tau restala i no whaanga maaso o ta ua i lalu. Aso ngā fua luas whamalima o perila i le aso wharaile ono o me lua o lua o fisa autu I munu. Aso tofi luas whamalvalu o a perila i le aso wharaile luas whamaleiva o a perila mai le iwa le tae au I le lima le Afiafi ngā luenga restala whapitoi to tono le itu malo mo afio anga o faltanga loa whatu walu, le angiangi, le whango alii mta vai, paia sa maunga msa fune. Aso lulu, wha o me, I le aso tofi, lima o me lua o lulua, mai le iwa le tae au I le lima le Afiafi, ngā luenga restala whapitoi to tono le itu malo, mo afio anga o le faltanga loa, whatu walu, le angiangi, le whango alii mta vai, paia sa maunga msa fune. Whatua ina le malo I lantou o lo alala I afioanga nei e peon ta ua ilunga. Ina ia nonoa se I e pae luma maota. Ina ia I longa o fia I le ofisa o lo mo mia au nanga tau restala e peo le restala ino fou ma restala liu po le transfer. Mo nisi whamtalanga, whafsotai, te tu au tangata po a leni whasisila I le lua li maiva o no fitu lua wha lima tōru valu. Ma le wha loa larva, sa inia le whau Francis Ainuu, sui komisina o whainga pālota. Whasisilanga tā ua ma le tangan wango soifua ma loloina. Tō inga COVID se fumaleiva mo polu, aso lua se fumaleiva a perila, le aso lua o me lua o lua. E iantau le avantele e whailo atua I le malu le tātou tunu. Le whaanga solongo le whaatino ina o tui pui pui al COVID se fumaleiva, I aso mano fuanga o le ata uilano. O le whaatino ina o tui pui pui o le ao fia aita maiti le lima le sifumaltasi tausanga mo le tui pui pui mua ma le lua. Ta maiti le sifulua le sifumalfitu tausanga le mātutua mo le tui pui pui mua ma le lua. Tui lon tolu po le pusta, tangata ua ato le sifumalvalu tausanga anga ilunga mo nao I lato ua ato pe ova maltonu masina talo na mai a tui pui pui umai lua. O le whaanga solonga tui pui pui o le a whaatino tono a onga e peonta o I lalo. Aso male no fuanga. Aso lua se fumaleivo a Perila, Samoa Adventist Primary School, St. Mary's Primary School Savalalu, Vailoa Faleata Primary School, Vainganga Primary School, Vaiusu Primary School, Vaiteleuta Primary School, Mapesenga Fou Primary School I Vaitele. Aso lulu luas fulu o Perila, Malia Primary School, Afenga Primary School, Tuanai Primary School, Leovaa Primary School, Levi Primary School, Salemoa Primary School, ma St. Joseph Primary School I Leovaa. Aso tofi luas fumantasi o Perila, Lelmoenga Primary School, Utualii Matufulele Primary School, Faleasiu Primary School, Fastouta Primary School, Moamoa Matauo Primary School, St. John of Arc of Primary School, and Malua Theological College. Aso Faraile luas fumalua Perila,
no Fuali'i Primary School, Fastotai Primary School, Vailutai Primary School, Faleatiu Primary School, Satapuala Primary School, Satui Malufilufi Primary School, Mulfanua Primary School, Mapolimauta Primary School. Aso tōna I luas fumatolo a Pirila, a Polimatai, Faleu Manonotai Primary School, Sa Lua Manonotai Primary School, Asungafua luas fumalima a Pirila, Falelantai Primary School, Salamumu Primary School, Mutautu Lefanga Primary School, Savaya Lefanga Primary School, Falesiela Primary School, Safa Atotai Primary School, Siufanga Primary School, Pata Primary School, Samatau Primary School, Mamanonota Primary School. Asolua luas fumaleono a Pirila, Vavai Primary School, Sale Ilua Primary School, Siumu Primary School, Mulivai Primary School, Vaie Primary School, Taftoala Primary School, Fusi Safata Primary School, Lotofanga Safata Primary School, Masaanapu Primary School. Asolulu luas fumafitu a Pirila, Aufanga Primary School, Lotofanga I Alipata Primary School, Salani Primary School, Tautu Primary School, Saapoe Primary School, Salisatele Primary School, Sapunawa Primary School, Saatalo Primary School, Mataftafa Primary School. Asotofi luas fumalvalo a Pirila, Saleapanga Primary School, Lanomanu Primary School, Vailoa Aleipata Primary School, Ultongia Primary School, Satitoa Primary School, Lotopue Primary School, Sale Aumua Primary School, Saamusu Primary School, Tiavea Primary School. Asfaraile luas fumaleivo a Pirila, St. Peter's Primary School I Falefa Primary School, Falevao Primary School, Lalomaunga Primary School, Sauano Primary School, Uafato Primary School, Mataelefanga Primary School. Asungafua Luo Me, Solsolo Primary School, Salelesi Primary School, Saluafata Primary School, Manunu Primary School, Lufilufi Primary School, Faleapuna Primary School, Masauniatu Primary School. Ona fuanga whapitoa mo tuipuipui o le ata uilalu. Mōmua, official tuipuipui, EPI Building, whafsaangai Masep Marine Mutotua. Lua whalea o whapitoa mtanga luanga soifua mailoloina. Whafsaangai malefale wha matoto Mutotua. Tolu Health Center imtang yala lua. E whautua ina le mamalo le atunu. O loa lala I afio anga nei whapea manisio a onga ele o ta ue le lisi ina ia whaongano whaanga e peo ta ue lunga. E whaatino aitu pui fsosoani e whaititi aile so ono pipisi o le whaamai. Pe atumutumu isi no whaanga e tasi. E talo atu le mamalo le atunu. I aso e whaatino ina aitu pui ina ia mauti noa e whai umalua talifonga malawalu. Whai mō se tau maftanga ma ia mauti noa ia lava le vai e inu. Au mai kopi o le pepa whanau Pol tusi folau e wha mautino ai wha maumaunga. Whaini lava e mama malusi e whai ngofio no whaatino ai le tui. Ma wha malosia le au mai o lo pepa tui. O le mamalo le atunu o lo ngase tinga aina I le fiva, tolus fumalvalu tike ripe e sili atu le fua vivelo. Pe ua wha maonia wa afir COVID-19 fumareiva. E le tatau o na whai tui pui sei vangana. O toi malosi ato toa ma wha maonia e le o toi a afia le whaamai. Whaamalmole e whailoa se tau soifua pe a whai e aini a afianga tinga aina pe a whai so o se tui po ni ngase. E tau sanga atu nta ngaluenga malenganga maolalo e lao tau lango mahasani ina ia tau fisia pe a pui ngor COVID-19 fumaleiva. E peo le whai o le talifonga, lua mita le vaa maleisi tangata, fufulu mama lima mahalo ese mai no whaanga tumutumu. Mo nisi whamtalanga whamalmole whaafsotai nta ngaluenga o le soifua maloloina. I le laina vilifua vatse lau ono wha o. Mal whalolava sainia le ausa sa mau tupai to le Ford Dr. Take Naseri whaatunsili au au le soifua maloloina po le ofisa sili o pulenga. Ilanga whalau I tele ma le official whailau tusi o le fono au whaitu la fono. Ilo ilonga tu la fono tau whaofi. Ile awa tele whasisila atua ile malu o le atunu. O lo whaua pea ilo ilonga al komiti whaapale mene o le vaenga tau tamao ainga. Ile tu la fono tau whaofi o tau teunga. O le tu la fono la fongo tupe maua lua o lua tasi. Income Tax Amendment Bill 2021.
O lo te talaina pea wanoa mo le mamalu o le atunu. E fia whaalia o lātou whina ngalo, petu ina mai foini whina ngalo tustusia, ile netu la funu tau whaofi. Mo le mamalu o le atunu, o loa fio isa la whai, wa iele fofuanga le komiti mo ni an fontanga, e whatau taia isa la whai pe a maea so alupulenga o le awha ngā solo i upolu nei. Ono lea, mo i lātou umai fia whaalia whina ngalo, petu ina mai foi whina ngalo tustusia ile netu la funu tau whaofi. Ia whafso tai mai Tony Melbourne na Tanielu, whailau tusif so soani mo le ofisa o komiti whapale mene i le telefoni, lua tasi valu tasi i tu la whainga luenga. Po le fitu lua o no 5 o no valu i so se taimi, po le emaili pco@palemene.ws. Male whalo al tele, sa inia e sa tama le atisau witi me tala, whailau tusi o le fono au whaitu la fono. Silanga whalau i tele ma le ofisa o whainga pālota. Tapunia le tu mau o le lisi o le whasolongo i ngoa mo le whainga pālota lai titi mo le tu mālonga ngai whamonga lua. Ina ia tu sae ma le poloinga ma le whonga whetalai o le whono au whaitu la fono. I le aso lua sifulo a perila lua o lua. Ma vaenga tasi li matasi pui tasi. Ma le vaenga tasi li matasi pui tolu. O le tu la fono o whainga pālota lua o tasi iwa. O tuina atua i nei le whasisilanga e whapea. O to whaina nei le aso wharaile ono o melu o lua i le wha i le Afiafi e whapea maaso. E tapuni ai i se tūlanga le tū maule lisi o le whasolongo i ngoa o tangata pālota mo le tū malo pālota o ngai whamaunga lua. Se ia mai ala na whainga pālota lai titi lua o lua. Lua, whautua ina le malo le atunu o loa ngava e restala i le tū malo pālota o ngai whamaunga lua e whapea. O le awhatino ina unanga tau restala i no whaanga maaso o tā ua i lalu. Aso ngā fua luas whamalima o perila i le aso wharaile ono o me lua o lua o fisa autu i munu. Aso tofi luas whamalvalu o a perila i le aso wharaile luas whamaleiva o a perila mai le iwa le tae au i le 5 le Afiafi ngā luenga restala whapitoa i tutono le itu malo mo afio anga o faltanga loa whatu valu, le angiangi, le whango alii mtāwai, paia, sa maunga msa fune. Aso lulu, wha o me, i le aso tofi, 5 o me lua o lulua, mai le iwa le tae au i le 5 le Afiafi, ngā luenga restala whapitoa i tutono le itu malo, mo afio anga o le faltanga loa, whatu valu, le angiangi, le whango alii, mtāwai, paia sa maunga msa fune. Whatua ina le malo i lantou o loa lala i afioanga nei e peon tā ua i lunga. Ina ia nonoa se i e pae lu mamaota. Ina ia i longo fia i le ofisa o lo mo mia unanga tau restala e peo le restala ina fou ma restala liu po le transfer. Mo nisi whamtalanga, whafsotai, te tu au tangata po a leni whasisila i le lua li maiva o no fitu lua fa 5 tolu valu. Ma le whalo larva sa inia le whao Francis Ainu sui komisina o whainga pālota. Public notice from the Office of the Electoral Commission. Temporary closure of the electoral roll for ngangai whambaunga 2 by election. Pursuant to warrant from the Speaker of the Legislative Assembly dated 20th of April 22nd and Section 151(1) and 151(3) of the Electoral Act 2019 notice is hereby given that the electoral roll for the electoral constituency of Ngangai Whamaunga 2 will be temporarily closed on Friday, 6th of May 22nd at 4 p.m. until after the by-election 2022. The Office of the Electoral Commission advises all eligible voters for Ngangai Whamaunga 2 that OEC will be carrying out voters registration services at the following places and dates. Monday the 25th of April to Friday the 6th of May 22nd, Main Office and Mulinu. Thursday 28th and Friday 29th of April 22nd, 9 a.m. to 5 p.m. Special registration program within the electoral constituency for the villages of Whaletangaloa, Whatuvalu, Leangiangi, Lefangoali'i, Mtawai, Paia, Sa Maunga and Sa Fune. And lastly, Wednesday
the 4th to Thursday the 5th of May 22nd, 9 a.m. to 5 p.m. Special registration program within the electoral constituency for the villages of Whalitangaloa, Fatuvalu, Leangiangi, Lefangoli, Mtawai, Baia, Samoa, and Safuni. Eligible voters have not registered are advised to tie a white ribbon in front of your residence for OEC to attend. For further information, please contact Tia2 Tangata or Aleni Fasisila on 25967 or 24538. Signed by Lefau Francis Ainu'u, Acting Electoral Commissioner. Taiva minuta na tala le tu lai fitu, whafonga le tātou tu doi niso whalinga. Le ngata melimtanga luenga soifo maloloina, whapefoi le ofisa o le fono o whaitu la fono, ya mese le ofisa o whainga palota. Leu tā pena ngā ngai whomaunga no me la lua mo lato by election. Ia a o le vavai atu. Ia ele moso komisina o whainga palota. Mantua lena whamamaile sa avem komisina anga itai le ofisa o le whamsina o whanu musafa. Ia le vavai atu la fufa mawai maitai. Ia o lono winga ele o mailola ia le tulanga a o le ufasa laula vanoa o le komisina o whainga palota. Ai pe o nai mena o le watupu le rei Afiafi. Ia o le tulafono e pe o na whailo atu le ofisa o le fono o whai tulafono wa vanoa ai le atunu o e whaalio la tau finangalo. A whai te fia te tee o le avanoa lea, a whai te fia langolango o le avanoa lea, whaaleo ai lo langona. Ia ma o lea ua tāua lea, o whailo mai le atunu. Ai le o le alu foi le nunga Facebook. I le ai masi sea mana ia le name. A o le alu sao ai wha maumaunga ma pepa le parlemene. Ia e maua la fia ilo wa avanoa. Manatu se mau ia ono tātou teimi whātulanga ina, ini se tātou kalabalo muni muni mai. Ia ai momoli le ngang whaafitai e tātou sponsors. Ia. Ele mori lo na whaafitai tātou sponsors e mori atu le ia lo whaanga ia mwhamanianga o as whanau. I le atali a tāsesa e pati se tfanu. A tō neilo na lua sumatasi tausanga. Ia. Ia o le ustai lawa I mātua. Ni wilau na o lua sumatasi a ustai lawa I mātua. Ia. Matoa anga I lotu. Ia. Na mawole o mea lei. Ia wale anga I luma. Ia manuia lo o langa tāsesa. Ia mole anga I luma. Ia mole foi langa whafte tele na I o tātou langolango. Peo na lango ina tātou porkalame vi enu tanga luenga pesnisi ala munia maleipa. I whapea kampanya le SOS. I whapea ia le papas instant koko. Ia, langolango inga tātou porkalame ala tātou toi mafuta le teimi I le tula whae le aso atai au. Ia, e mune nei Afiafi ia. Tō whasoi fua. Awane ngari a tōle tātou kalama sola pule la whale malu. Tātou te toi whegilo iai. Ia e manu te leina lava. La ngato le tonu I whainga malonga. Le Afiafi tāle fitu, sa mo tono longo, a whale valu, o le soale pule. Tā wani som tāu pole a sauno, el te teifono, a walu no fosila. Fia, tātou e whirei la so tai au. Ia matsunga se mau le tulai wha, I le porkalama lava le rega Suluaulama. Manu te leina lava, le nei Afiafi Samoa, tō whai e soifua.